Hello, dam maw? Zomi Innkuan USA, ZIG USA talk show panin ah hong muak ung ei. Tuni technical difficulties hangin ah a hun manin ah hong kah zo kei, vat mawk ung in. ZIG USA talk show tha hong pia dingin ah hong lamen ah hong ngak laizom u le nau a kuamah peuh, a nungah zong video tawh tha hong pia ding hong en ding mipi sapi Zomi a kuamah peuh, Zomi minam min le Zomi Innkuan USA min tawh, ZIG USA talk show min tawh hong muak ing. Tuni September kha 12 ni, ZIG USA talk show a 16 veina hun ngah thei ahih manin nakpi takin lungdam hi. En hih bang hun pha, pulnatna hun laitakin ah leitungah buaina, khua hun siatna tuamtuam kawmkal ah hih bang hun pha ngah thei ahih manin nungta Pasian tungah lungdam ko masa ing. Tua mah bangin ZIG USA talk show ah ka mapanpih hih tengah tanupi pa Sia Lian Bawi a kipan, contributor ci ding hia, ZIG USA East ED Pu Tual Khan Suan ahi zongin, Pu Nang Khan Dong ahi zongin, Dr. Do Khup ahi zongin, Sia Sian Pu ahi zongin, tua teng le tuni a special guest ci ni in ah, Zogam ah election thu kitelpi thu lang mahmah in, special guest a kisam hanciam a hong kah tentan, MP candidate Pu Kam No, ci-in a min no in hong lo mai ning in ah, den ciang a minpi tawh introduce na tua min nei ni in le Pu Bob Tuang, amau zong kah thei ahih manin nakpi takin lungdam hi ci. Sepi lawm le gual le special guest te tungah zong nakpi takin lungdam thu pulak masa ing. Kha le ngeina bangmah in ah tuni agenda tawm khat hong gen pang ning in ah, Zomi Innkuan USA talk show a 16na sungah ngeina mah bangin Zomi Innkuan USA kipawlna dinmun le mabante pulakna a kinei ding suak in, tua pen tuni special guest te i thusimna le i zahtakna in amau masak ni in, tua khit ciang Zomi Innkuan USA maban tawh kisai tua pen a nihna a koih ni in. Tua khit ciangin ah tu lian laitakin ah hot topics a i neih tawntung mah tawh, COVID-19 tawh kisai ahi zongin Kawlgam dinmun, US dinmunte a lemdan in ah gen sawm ni in, tua mah bangin ah US gam ah zong election mah zong a om ding suak in, US presidential election mah tawh, tua vai zong hei thei bangin ah holimna nei sawm ni. Tua teng banah ngeina mah bang agenda lianpi khat a i neih ahi mah tawh, new normal hun sungah Kawlgam le Zogam politics tawh kisai cih a thulu. A masa lamin bel post COVID-19 ci hangin, a post COVID-19 ding pen a second wave hong pai ci, tu lian laitakin thang kei ahih manin, ei post ciang kitung zo nai lo ahih ciang, tu khang hun pau le new normal, Zogam politics cih tawh kisai mah tawh, khat kikup sawm ni in, tua sungah candidates te i thu ahi zongin, a diakin tuni a hong kah, hih tengah special guest a i neih Pu Kam No le Pu Bob Tuang te tung panin ah amau i dinmun le amau ngimna pulakna hun pia ni in. Mailam hun ah party tuamtuam panin ah MP candidate te zong cial sawm ni in, amau hong kipiakkhiat zawhna thu in ah hih ZIG USA talk show sungah hun hong zeng nading ah hun pia ni cih tua a masa in hong gen masa nuam ing. In khai le, a masa in ah, den in Kawlgam lam ah bel Kawl zingsang lam hi ta in, Pu Kam No, amah ka na sap leh, zan a ka na sap leh, amah zong lawp takin ah hong kah ning ei ci-in tha hong pia ahih manin amah tungah lungdam ko hang in. En, a minpi pen Kap Khen Pau hi in ah, pilna siamna lamah BA degree na ngah in, MBA zong, Master of Business Administration hi ngel in cin. En, tua khat hi in ah, ama i tu lian laitakah Zogam ah candidates dingin ah maw taw, MP candidate dingin ah a kipiakhia Kawltapa le ချင်းပြည်နယ်လွှတ်တော် တီးတိန်မြို့နယ် မဲဆန္ဒနယ် အမှတ် 1 ပြည်နယ်လွှတ်တော် India lam pau le state MLA ci ni in ah, tua mun ah a dingin ah Me Kuang Lui ci-in Kawlgam lamah Zomite in i zat MP candidate ding ah a hanciam, party siksan nei lo, amah mimal suakta takah a ding, independent suakta takah a ding khat hi in, amah pen a tangthu tampi tak thei khin hang in ah, Facebook le social media zong tampi tak gen khin in, 2012 in ah US Embassy panin diploma khat na ngah ing ci. Tate US gam zong na zin kawikawi thei ing ci. Tua khit ciang ECOT a kici maw taw, NGO ci ding hiam, tua mun ah zong ma na pang ngei ing ci. Tua khit ciang First Private Bank Tedim hi ta leh Western Union vaite ah zong amah madawk ci ding hiam, makaipi ahih kei leh ulianpi khat in ah panmun len khat in ah na pang ngei hi. In tua khit ciangin ah amah pen kei sangin nauzaw in khangno mahmah ci leng zong tu lian laitakah MP candidate te tawh tehna in khangno mahmah. Ahi hang tu lian laitakah Zogam makai dingin ah bel a qualify a kum bel hi ngel in, ken cin kum 51 maw taw. En amah i kitelna, amah i logo ci ni in ah khapi tel bilbel ven, den ciang zong amah thu a gen khit ciang bang na cih leh khapi tel lai zong na hiam cih zong kei mimal in ka den nop khat, ka den nop khat hi bilbel in cin, kimaingapna tawh ciam uh hi leh a khapi la tang lo ta buang in ci ni maw. En cih bang dan khat in ama motto pen ka gam ka lei, ka minam, ka maban ci hi in ah, a US vai zezen in Make America Great Again a cih dan min maw taw. Bang a, Make Tedim Great Again, Tedim liansak kik ding hi hang cih bang dan in ah ama thu a tomkim cing tua teng hi in cin. En Pu Kam No na le ma le bang khatna ah kong dot nop ah, nang i mimal thu tua ka gen khak loh sung pan mipi sapi zia US talk show ang ngen maw taw, u le nau, laizom u le nau, nu le pa kuamah peuh in hong theihpih ding a kilawm na sak nang i tangthu tomkim cing nong gen beh na pa le tua hong cial ning in khatna. A nihna ah na gen sasa ahi teh hangin, bangbang i cih zongin Me Kuang Lui MP dingin ah candidate a kipiakhia cih bel tampi takin kidong kikkik in, bang na cih leh Kuang Lui sawm na hiam cih hi in, tua pen tangpi in i theihhuai ah dothuai het lo thu khat in kei bangin ngaihsun ing. Gam le minam a it, khua le tui a it, khua le tui a puah nuam, gam a puah nuam khat peuh in ama dinmun panin mimal hihna tawh ahih kei leh ama hanciamna CSO, NGO, kumpi nasem ulian khat hihna sangin, Member of Parliament, MP hihna tawh gam le minam puah leh thuneihna ahi zongin dinmun sangzaw ahih manin tua puah theih nading dinmun ngah leh gam le minam piah thei zaw ding hi, puah thei zaw ding hi, lamto thei zaw ding hi cih bel kuamah dot kul kei in, social media zong mu zel hangin tua pen hih MP Kuang Lui i cih bel gam le minam a dingah sep theihna a lian pen dinmun ah om ahih manin, a tua thu tawh kisai in bang na cih leh nang hong khensat zo na hi hiam maw taw. A khit ciangin independent hi sa se lai ahih manin party siksan khat peuh nei lo na hih teh, bang hangin ah party siksan nei lo a independent suakta takah nang kia in dinga na hanciam sawm pen lawhcing zaw ding hiam cihte a tomkim cingin hong gen inla, tua khit ciang na policy tawh kisai a hun zui in ah kidong to ni in, talk show ahih ciang zong kong tuh khak ua le zong ki bang ciang hong ngak zel, kidawng zel dan khat in ah hun nong zat ding in ah zahtakna tawh hong sam ing ei. Pu Kam No, nang hun nong la thei ding hia? Senpi hia, na omna pan? Sinpi ei, sinpi ei. Hong zang dih o leh. Tuni keu kiangah zingsang nai 7 le lang hi ta mate, hih banga hun nuam hun pha hong ngahsak i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing a, a nihna ah i ZIUSA talk show ah kihel theihna hong sam ahi, hih lai-ah Pu Ngo Sawm Khup le a lawmte tungah zong naktakpi in lungdam ing cih hong sawi nuam ing. In cia, Pu Ngo Sawm Khup ing ci mah bangin ah, amah hi question teng tanin paisuk detdet tawng in ah, a masa pen in ah kei ka min Kap Khen Pau in ah, Kap No hong kici mate, tun kum 51 a ta ing in ah, zi khat na nei ing in ah, ta nih na nei ing mate. Tu tanin na pan leng maw. Ka innkuan un ah Zangkong ah om ung, ka zi zong buai ngah mah hi. Zong buai ngah khin in ah ka tanu ahi leh college kah lai kum nihna pan hi ci khat. Ete, ciangin ah, kei buai tuk sai in ah, Ei lai sungah a tung in ah ni khat ni ciang Kawlpau le ai ci nge TV hong a soi nang hun a om ciang soi nga ka at pawlkhat a bel na a ting in ah, ei mi lak a bel kisosoi kul lo ang kisei khin. 1999 MBA first year na kah in ah Kawlngam University of Economic a maw na kah in ah 2001 a zo hi in ah Kawlngam bup ai phial zong, leitung bup ai phial zong, All Chin Zomi bup sungah MBA a UN a a ngah masa pen hi ing cih mete. Tu khat angtang mama ka hih ciangin ah ei pau ai zong, Kawl pau ai zong, Kawlte lak a, Zomi lak a, Chin lak a vek a soi zel hi in tu mah tawh hong pan nuam ing. Na tu na hi le bel mun tutuam ngam tutuam pan a la zong tam tatawi in ah kei lak lai tak bangin bel kum khat a mi 50 bek kumpi in ah a tel ngiat a, a lak ahi ciang a interview ngiat, lai uan phisak ngiat, tu bang danin hamsa bel hamsa yang Pasian hehpihna tawh 99 in ah lut thei suak ing cih khat tu hong soi masa nuam ing. In ah tu lo, tu laitak a ka mapanna lian a bel sia i soisa teng private, First Private Bank a bel tun zong independent director na sem ing in ah, independent director pen nidang tu kibang nawn lo in tun i ngam ah Kawlngam sungah company thupi ahi lo le corporation thupi ahi na le independent director te pen thupi bawl mahmah ta, thupi ngaihsut mahmah ta in ah meeting bangah president ahi lo le secretary te ahi zong a vekin a kim tel zong independent director a kau le tu meeting pen ei a uen lo. Ta dong in ah a om hi a, First Private Bank pen Kawlngam ah ban masa pen ahi mah bangin ah, Central Bank hi, khutnuai a Central Bank hi lian ahi ciang a ka sai a mu uh leh tu meeting pen amau a kipsak lo lian hi. Tua ahih manin ah tulai na pang ing a, ai, kei thungetna bel tu pen ka tavuan a letna ka soina hi in ah kiphatsakna hi lo in ah, ken ka thunget den pen a hiam cih leh Topa Pasian aw, biakinn ah ka sem zong, kipawlna khat peuhpeuh ah ka sem zong, tulaitak ban ah ka sep laitakin zong, kei hangin hih munte ah nawngkaina, noksakna, buaina om uh hen la, kei hangin ah hih ban ing ahi zong, hih kipawlna ing ahi zong, hih pawlpi ing ahi zong in ah phattuamna, phattuamna ka ngah zawh nangin thupha hong pia in, mi muh loh khat ahi zong, mi phawkkhak loh khat ahi zong hong phawksak in lan, phattuamna hong bawlsak in ka cih den mah bangin ah tun zong, ban tawh kisai nidang kum 26 sung, ai cing he i nidang ai kumpi lui mah banga paito dindin pen tun tampi tak sungah na laihpih sei ing in ah, amau zong na lungdam. Toka pa zong kum 80 val ta i cianga tun a lungnuam mahmah ta, nui hiuhiu bek ta ci khat mete. Tu dan in ah hong suak ai ciangin ah nak takpin a lungdamna ka angtanna hong ko ing. In ah, ci ciang, in cia i naingan sung politics sungah i lutna bel ai leh America ten sei tawh cin ah, ni khat le ni khat pen i hun pen, i khua hun pen a kilaih detdet, a kilaih detdet hi, ni ngaihsutna zong a kikhel a manlang mahmah hi in ah, tu dungzui zong hi mai sei tang maw. Tua hi le zong a beisa kum 10 sung i ngam en tek hang a, kum 10 sungah ngambup ah ahi zongin ah Chin State sungah township pawlkhat, khuapi pawlkhat pen khanto mahmah, i lam pen khangto thei mahmah lo i ciangin ah, hih sung bangah ei bang va kihel in ah, hi leng tawmkhat kilaihna khat peuh piangsak zo zaw tam cih zong lunggulhna tawh Pasian tungah thu ngen a, a lut kha suak bilbel mah ing. Tua ciangin ah in cia lugu tawh kisai nong soina uh zong, lugu pen a tungah ken ka independent ka hih cianga kei tungah pen Pasian bek om in, tu le hong teel ing mipite bek om in, tu tungah kei a lian pen ka hih ciang keimah man mah lugu in zang nuam ing ka cih leh man pen kibawl thei lo ahih cianga, kisuang thei lo ahih cianga, kei zong tu registration bawlna pai man lo in ah, Tedim a Kha Piang cih leh tua i lawm Bop Tuang, amau nih a pai hi in, Amau in zong na ngaihsun ken zong la idea pia in ah masa ni cih sawm. Ni pen yate nong sang lo leleu ai ciang a sa ci suk leleu. Sa ciang ang sang sei suak in ah, hong buaipih hi lai pan in ah a masa in ah i logo vai tawh hong buaipih Kha Piang le Ka Bop Tuang tungah zong nak takpi in lungdam cih hong soi, mipi mai ah hong soi nuam ing. In ah a hoih zawkna khat pen ni pen vei khat khat ciang sa lei in ah mite kang ngawp in ah tua le lei hong keusak ngawp in ngam hong kangsak se in ah a hoih lo na hi, na hi zaw pian. Yang sapi pen ni vang tawh a tang hi phial ta leh sapi taning pen kingakla mahmah in ah mete. Sapi hong tang poh le mite nuamsa in ah, inn sunga om laite zong pai kei in ah inn pua ciamnui in, lasa in, biang in, lam in ah mete. Tu pen a nuam mahmah, leitungah daihna le khuavak bek hi lo in ah daihna le nopna hong puak cih bang dan zaw hi ciangin ah i sapi pen hong tan den in kisam ven cin maw. Tu tan den nangin bel mipi tawh i minam bup a i kidinpih i kisawn kul ven cin. Sapi tang pen nuam mahmah hi. Sapi tang in ah mi ngim pia lo hi. Daihna le khuavak hong pia hi cih, tu deihna tawh sapi a na kitel hi. Na Pasian deihna zong hi nuam mawh ing. Tu bang dan hi. Tu ciangin ah, independent a dinna tawh kisai bilbel leleu ah zong ei lai sungah a tungin ah Kawl lai tawh kanna sungah ai na ci ka hiam cih leh party te ah, party tuamtuamte ah amau mi nei tek in ah amau mi tek tawh dim pitpet hi, dim pitpet khin hi. Ei bang a lut nuam ing leng zong a kilut zo nawn lo hi. I lut sawm phial in lut zo phial i leng zong mi khat le nih sasiasak ing hi ciang a, tu a sasiasak nuam lo ka hih manin ah independent ah a lut hi. Tua ahih manin ah kei pen mi sem poh, party sem poh tawh a kipawl thei hi. No ngaihsun mah bang a ngaihsun, no deihna mah bang a deihte hi. Mi ka nawngkaisak nop loh man a party sung lut cil in ah mi teng nawngkaisak in va nawk in, kim le pam teng va nawk va su in va sasiasak in cihte pawl pen kei hi policy hi lo limlim ahih ciang a, independent ah hong a ding mai hi. Tu nong tel uh le bel tua ei deih mipite in i deih deuh party sungah tu panin ah kalsuan khawm tawng a ci zong, check and balancing in ah tu ci mah in ah paisuak tawng a ci zong, tu pen mipite le mipite tawh kikum a kalsuan nang hi ci mite. A nihna ah, pawlkhat in ah ei mi deuhdeuh ci mai o. Tuni Myanmar ngam ah party politics pen tun kum 10 hong hi leh panin ah independent director bang ci dawn ang e. Independent candidate bang pen ei mite bang i zak cilna hong hi tuak pia le tu bang om sei maw, om sei au taw hi phot, hi pai phot a masa maw. Om sei le zong ulian suak sei au taw ci a kizom toto e maw. I thei lo da, thei lo a om khin le zong hoih ing. I thei lo tung pulak in ah a sei zaw deuhte a tu bang hi le ai sa na le ci a kidong se lo in ah, ei hi i suak sungah om teng mah khol ke pai cia kician bilbel e maw. In zong sei pai aw, tua pan ai ma sia wei ci na sei pai lian ung ai ciang ua amau ing a zong mai lam ciang kipuan ang khat om bilbel e maw. In ah, uliante le mipi tungah zong ka pulak nop a pen party sung lo, party pua ah i ngam pua zo ing sin, party sungate zah mah, party sungate sanga a pil zaw pekpek, a siam zaw pekpek mi tampi tak om hi cih pen a lak nuam kawm zong hi. Tua ahih mana independent tawh a lut hi ing in ah mete, Bible bio party hi le amau party hi vang tawh party, lim tawh party hi, a nasep nasa tawh a soi ung zong tam nawn lo e maw. Tua ciang amau party policy nei khin ahih ciang a, ei pen misak hi in ah sum bei sem po zong ei ngaihsutna sem po zong ei ngaihsutna. Tua ciang a, campaign a zong ei bel kipai ngai ciang haksatna bel tampi om tua ahih hang Pasian le mipite in ah, ai ci nge lungngulhna le tuhun ciangin ah i thuzakna zong nuam mahmah ta le lei ciang thei le lung hi ci cih Pasian le mipite muanna tawh kipan ing cih. Masa in tua teng soi phot tong mite, Sia Kup lungdam ei. Zang lo ei. Lungdam ei, Pu Kam No. Masa in ah interview dan in ah sang kei ni i cih hang tampi tak a thei nop huai zong om to ta ding ahih ciang maw taw. En, khapi na telna a hang a masa ni mah hi leh ci, tua khit ciang kha mah hi leh ci, a ban tak a pai kha, khapi bang a ngah lo hi leh cin aksi a tel ding dan lai maw. En, tua khat ngen la. En, tua khit ciang. Na ning ngawng bel tel sawm lo limlim ei maw. I ngam mite a beisa nga ning vive tel uh ei ciang ua lu gu ua nga ning takpi kine na tu bel tel sawm lo. Ciang pa khawng zong Kawlte bangin a pimpan le cia ciang a tu zong tel sawm lo e. En, tua le, bangbang zong lungdam huai, khatna, kei mimal lian in ah kong zat nop ah. En, tua na kidempih dingte en pak ni ci le hang, man gen le hang zong tam sim pian ci ni maw. Tua bial lian ah mi kitam sim pian in ko, bial ci ngel ve ung in ah. Nang kidempih ding pen hong pawl cing sim tham. A nunung pen nang tawh, ZCD panin ah Pu Dal Khan Mang maw taw. USDP panin ah Pu Kham Suan Mung, tua khit ciang CNLD panin ah Pu Kam Lian Thang, NLD pan Pu Thang Tuan Pau hi in ah, tua khit teh UBP pan Pu Lang Go Khen Khup maw taw. Tua khit teh UDP panin ah Pu Thang Zom Kim. En, tua teng tawh a kidem dingin ka ngaihsut ciang tawmkhat bang ci ding a, haksa pian veve ding na cih tak a maw, independent na hi ciang. A hiang den a na genna khat ah, khatna party tawh kuang lui ding cih pen party tawh a kalsuante a diakin Tedim gam bang ci le hang. A ZCD ahi zong, NLD ahi zong, USDP ahi zong, amau party a chikhan a bulkip na nei khin ta. Nang a dingin ah na lun nading zong baih khol lo ding. En, tua khit ciang, a nung pan a na lut ding zong baih lo, tua sang a thupi ka sak zawkna kammal khat pen party sunga politician dan in ah kum tampi ma i pan hangin a party sangin ah sunga makaite, candidate te sangin ah a pualam ah party ahi lo. Mipil misiam bang ai ta, a pil a siam le na a sem zozo ding om lua hi cih a lak nuam hi ing ci hi ven maw. US ko omna gam ah, 2000, tutung a President Donald Trump in zong kei bel politician hi lo hi ing, gam le minam a ding a sem ding hiap statesman dan maw taw. Tua dan hi ing in ah. Hi politician te, a bang ci ding a, a khuah siang nuam. In amau i a gamtat luhengna a sep a zia teng, Washington DC a politician te i sep zia bawl zia gina lo teng. En a thahat lohna teng uh a siansuah nuam hi ing ci ngiat a hong kithawi in. En nang cih dan a bat leh hih party politics ah party sunga kihelte sangin ah kei qualify zaw ding hi ing ci a kithawi hi ngel ni cin. En tua teng bang lian a khatna kinaupang dot ni in ah ngah, tangpi nung tel in na om hiam? Khatna challenge mahmah ding ah om ngen mahmah leng ZCD pen amah incumbent ci ni in a beisa hun a tua mun lian ah amau MP kuang lui in a na ngahsa suak ahih teh maw taw. En amau i mun lian in Pu Thang Khup hi ne a, Pu Thang Khup lian in hih ZCD party pan bel lui kei in mai thak khat bel ong na ngah dingin baih tuam dingin lamen ngel ingin ZCD in a vang le a minam vang le tu lian a tawh amau paulap ahi, minam party hi cihna tawh, tua lian tawh amau tampi tak auchi dong mah, a na zel khin suak ahih ciang tua ding nang na kiging hiam cih mate, tua mah bangin ah tu lian laitak NLD pen gambup ah a beisa kum zah in ah, lawhcing lo ding hi, ahi zongin kumpi phut zo ding bek NLD mah hi ding hi cih tampi takin a predict cih le a ummawh laitak in ah NLD pan a zong a kuang lui ding a Tedim gam ah hong kithawi zong om veve ci ni maw. En amau zong gambup kumpi phut ding dinmun tawh campaign hong pai ding uh ci leng nang pen independent hong suak ding ci leng tua dingin, challenging mahmah hi teh tua ding mah in nong na kiging hiam cih. Tua mah bangin a taina lam panin a zong CNLD pan zong, en Tedim khuami ci mai nin, Tedim tualsuak khat zong Pu Sia Thangpi ci mai ning, kei ei mel theih thu in a gen leng Sia Thangpi bang zong kithawi ahih ciang, na ready hiam, hih challenge a pu dingin bangci bangin preparation kiginna na nei hiam cih leh thei nuam ing e. In tua khit teh ko kiang panin ah ZIUSA Executive Director Pu Suanpi zong om in, aman zong dot nop khat hong nei ngel in cin, i minam vai tawh kisai bang na cih leh Tedim mi ci lai zong na hiam cih khat maw, tua khat zong a ban zom lai ning. In hun tawm khat hong zang lai ni leh. Aw, lungdam ei. A Tedim vai bel koih phot tawng in maw. A masa in ah, na question, na kingap hiam na cihna tawh kisai in ah, hong don masa tawng in ah. Kei bel Zangkong a om hi ing in ah, Tedim lam ah hamsa cih ciang bek kithei in ah, amau i hamsatna tak leh amau i thuakna tak zong a tel a kek in ah tel lo zaw hi ing. Tu ka cih nopna ah, nong dotna tungtawn in ah party leh mimal cih nam nih in ah ken leng, party zong tun kum 10 sung, term nih sung, election term nih hi ta. Tu term nih sungah party pen Tedim ngam ingin muantak party om lo hi cih bel mipi in ah zaza in kithei ta e maw. Party kimuang khial ahih ciang a, a masa la amau bel va kah sam e, a ihmu tawh, a sasum sang tawh om ngeingai lel e maw. Amau i ut tek soi mipi lakah a inn soi in kai uam ci a dong zong om lo. Mipite aw, tu bang hi ven ah, hi pen haksa deuh ven ah, hi sang in ah a dang ai ngen zaw leng, ai sem zaw leng hoih ngiam ci zong a dong party zong khat pek om lo. Mipite pen amau i sem zawh, a sem zawh nak uh leh mipite a lungkim ing dan khat ah mipite pen mize bangah a tuat vive ahih ciang uh a mipite in bel piak sawm nawn vet lo hi cih bel zaza kimu ahih ciang a party tu zong kei ing in ah a ta chiat khat hi ci mate. Teti po ka hihna tawh, independent ka hihna tawh, tu pen party lam bel lauhuai vet lo. Zero a koih hi ing ci. Tu ahih man a, i party lam bel kei ing in ah lungkham huai lo hi ci in soi masa nuam ing. Tua a nihna mimal vai zong, a tamzaw pen Tedim a khangkheh, Tedim ten tel cih taka tel vive uh hi. Pawlkhatte bang ci leng, ai ci ing e, amah hi sipuai ing, amah hi mimal vai ing tawh a buabuai a, mi tawh zong a kitawng ngam mate. Ngam vai teng ci sa dah, mimal vai ciang tawh zong a veng a pam tawh a kitawng mi ei ciang tuate bel tel lo ung hi ci bel theihsa. Ciang pawlkhatte bel amah khua ciang tawh buai mahmah in ah, khua dangte tawh kitawng pawlkhat zong om e maw. Amah khua ciang lian bek a ngaihsun, amah veng, amah innkuan ciang lian bek a ngaihsun mi tampi tak na om ahih ciang a, pawlkhatte bang pension khin ta, ai ci ing e, a masate dan mah pension san na poh, amah i biography a ta, na sepsak ing hi a ci pongmawk, sepkhe taktak a nei lo mi tampi tak om. Kei sang min tua kei kidempih ing, kei tangthu pen Tedim ngambup, Tedim i mipite in tel lei khin ahih ciang a, kei ing a tuate bel soitak lo ci mai aw maw, soitak lo. Tanin tuat lai ing tu zong mimal, a mimal in ci leng zong party vai in la lauhuai sa om, a mimal vai in la, Tedim ten a sei lei vive uh, a lau vive uh mate. Hi in, hi in ka zong le keu ai ci ing ci a, messenger bang pan a, a mi a tul bang in ah, nong ka le keu innkuan in piang hi, keu vengte in piang hi, keu vengte in pia hamtang hi uh, keu khua in piang hi uh ci tampi tak om khin lai ciang a, kei ing in bel lauhuai lo hi. Lawmte bel khawl leh mai uh hen la, a bek un khawl leh uh hen la, kei bang dingsak le bel a tungsia bang i tun zawh leh amau i deihna, a khuavai deuh leh khuavai, a contract vai deuh leh contract vai bang ngaihsutsak in pia leh bilbil leng bel i ngam in la vang nei ing, amau la vang nei ing, ken la vang nei ing ci bang te. Tua bang dan zong piang zaw sop in um mawh ing in ah, tua ciang a Pasian muanna tawh, mipite muanna tawh bel a lungkham lo hi, i mut lawh liang lo hi ing ci tu ong soi nuam ing ei, lungdam ei. Khau paisa mahmah ing ei. En tua, election politics i cih bel tua ci bang mah a zong tangtaka i candidates te a mimal thu in ah direct ci ni maw, i kikawk ahi lian lo hang. A kidem i hih khin nungsang maw, i langte i thanemna ahi zongin, i langte sangin ah ei i thahatna bel tangpi in hong theih nading pen i pulak siam ding cih kei ngaihsutna mah in kituak peuhmah sa ing, tua ci mah na gen ngam giap maw taw. En ei Zomi sungah khat veivei ki khat ki-ana pong in kigen ngam lo in ahi hang, Dr. Pau le a kuai a ah lah kisual veve maw. En tua sangin ah hih ci banga tangpi mai ngiat ah tangtaka kigen ngam. Tun zong a mimal in a gen bel hi sam kei in cin, a mimal thu in gen le hang, khua le tui nangawn tawh zong a kilem lote gam makai dingin teel ding nei uh hiam na cih ngam maw taw. Tua khit ciang khua khat a ding khawng a, a khantawn a buai mahmah lelte khawng pen bang na cih uh a leh gam makai dingin hong kithawi na uh hiam na hi, hi thei hi leh khawl kik zaw mai un cin, mundang khawng ah zong gamdang mun khatkhat ah a tua dan a kici giapgiap na mun zong om in tua zong thupi sa peuhmah ing. Tua pa na cih ngam zong maw. Tua khit ciang hih gam makai ding a, MP Kuang Lui i cih zenzen pen, hih US te pau le job security dan a, vunthan ulian nasep ding, pension sa dante i sep ding cih banga ngaihsun na hi uh a leh khawl kik un. Cih giat pen gen phapha lai le cin bang zong deihsak phial mawk ing ei. Nang i policy le nang i dinmun kong paktatna cih zong hi kei in, a diakin Zogam makai ding i cih bel tua na gen ngam teng zong thupi sa ing. Tuate ka sin thak le nang tung panin ah ka zak thak khat bel, tutung Zogam kiteelna sungah party dinmun pen zero hi na ci ngiat zong bel, hih zong thuthak khat hi lo maw cih khat ka hong phawksak cin ah. A hang pen a beisa term nih sung ci mai ni in ah USDP in Tedim gam sungah MP tampi hong ngah in, speaker nangawn hong ngah in, party dinmun tawh bang sem zo hiam ci le hang, policy lam hi ta leh, development lam hi ta leh, i khut kuai le hang kikuai zo ding maw taw. Tua khit ciang a beisa hun in a diakin Tedim gam sungah zong ZCD party in landslide phial ahi kei zongin majority hong ngah in, a party dinmun panin ah amau i slogan tawh a dinmun pen tua na gen dan a bat leh, muantak sa nawn lo dan na hi ve maw. Tua hangah zong nang kithawi ngam ci ni in, hih ci bang nong din ngam thupi sa ing ei. Ya, Pu Suanpi in ah, dotnop khat peuh a nei a leh amah hong on pak ning in ah aman. Ai ve, lungdam ei, Pu Kam No, nang a thugente en a beisa hun in ah Kawlkam kawm le nainganzi lam khong tua zah PD kong sak kei le nainganzi tama mahmah mawk cin, na mailam ding ahi zongin ah hong muilim mahmah le te kilawm sa ing ei. In i mite in i kisap bel tua dan ding hi maw. In gentehna i kisapna mun a kawk ngam lian a utopia ci ding a, ahih kei leh seikuyen kaba khat a om saksak lo dingin lettui a a kisapna teng a kawk thei lian zong i kisap hun a om mah bangin maw taw. In tua dan in ah nang nong gen tak ciangin ah kei bangin Kawlgam bang a hong ciah hi leng, a mekhe thei ding bang hi leng nang bang hong pia ut pah lian hi phial mawk ing ei. Tua dan pen mesuaina hoih khat hi. Ci-in ah tua mah bangin ah tuni a i thugente zong nang i policy ahi zongin nang i pan, nang i dinmun ci ding a, nang i position khat i mipite ahi zongin ah nang mesandah ne nang bial sunga om mite in zong a na za thei dingin ah nang a dingin zong a hoih mah, campaign bawl hi ci-in ah kei bangin a ciamteh le a mu hi ing in ah lungdam. In tua banah a kidot lianna hi kei leh zong in tun gentehna in ah i mite a lunggulh mahmah pen bel a tamzaw in i kisapna kithei mah taw. I kisapna kithei in ah tua i kisapna pen bangci bangin kisem ding hiam cih lampang tam in kigen lo ci ni. In den cia zong lawm Bob Tuang kiangah zong ka dot uh tua mah bang hi hin cin. Na policy uh ahih kei leh no i ngimna, ka mi a ding, ka gam a ding sem nuam cih pumlum tawh ahih kei leh Pasian um, Pasian thu lamin gen leng Pasian um ka hih teh Pasian a dingin kipia ding cih pumlum tawh hi lo in ah no i calling ahih kei leh no i sapna, no veina na neih uh i minam a dinga bang veina lianpi tawh a Pasian na sep dih dan in kituat le na calling uh bang hiam cih tua khat zong a den ciangin ah hong gen un la. Tuate tua na calling uh pen bangci bangin a kong a the phawsak na mipite uh mai-ah ci, ai kei le no voter te a dingin ah, no vote hong piate a dingin ah bangci bangin tua tangtungsak sawm na uh hiam cih khat maw. In gentehna in tun bang i kisap pen dena nang i genna i Zomite a dingin ahi zongin ah i kisap om in a mipite la gen lo, a MP te la va kan lo. Tua hi leh no bang MP hong kitel ding ci ni. A tit ne san da ne pan, Tedim a mat tit ne san da ne pan. Tua hi leh nang a mat tit ne san da ne sunga om i voter te kiangah amau i nisim kisapte ahi zongin bangci lampi tawh access ai kei leh va tawna va zongkhia ding, va lakhia ding, va kan ding. Ai kei leh tua project khat peuh amau i ne sungah a om tak ciah a kiat takteh nang bangci bangin ah tua project ai kei leh ei tulai i Kawlgam pau in ci leh tender ci ni. Tua tender pen Tedim a mat tit ne san da ne tungah gentehna in ah ciatpawng teng ta thong ci ni, budget kia. Tua pen bangci bangin kisem, bangci bangin kisem takpi hiam cih nang bang sulzuih sawm cih zong mate, a implementation ci dia tua khat a detail zaw deuh in nong gen theih ding cih zong tua hong gen nuam ing in, dena i cih dan in ah Tedim te le a Zomi cihte bel zong tu hun a dingin a bang khat kei nin phot in a cem kei ngaihsut dan in a zong a hangin a nang bang zong bel i Zomi a dingin a, a Tedim na cih cia kei hong san dan pong in a, kei hong up dan pong in a Tedim na cih cia bel Zomi mah a ci zong hi veve le te kilawm hong sa ing maw. In Zomi na cih cia zong Tedim a ci veve dan in hong tua tingin tua na hi, tua hi kei le bel explanation hong zon cin kei hong bawh dan hi e na ta. In a tua dan in a kei hong sansak dan hi e na. I mite, i mipite a dingin a tua khat. In tua ciangin a, a dotna thumna dingin a, tua ahih leh i Tedim mi le i Zomi a kibang danin bang na san ahih leh i minam policy ding e nang bang vision na nei a cih tua mate. In tua khat, tua teng zong a kidong ci kei ni na, a holim ci ni in mata. In tua teng pen zong i mipite in a lunggulh veve dingin kei bangin muing in a diakin a nang vote hong pia dingte, den cia zong lawm tuangin zong tua teng mah zong den cia in ka dot ka sawm pian veve hi in tua teng zong hong gen thei leu cin cih tua, hu ti ngei le, Pu Kam No lungdam ei. Lungdam mahmah ei. Lawmpa hong dot ding. En, nei cih dan in a interview dan sang maw. Ko ci mai nin ZIUSA talk show ahih ciang ZIUSA stand panin a tua ci le cin cih zong kong gen hun uh om ding ahih ciang nong san siam ding maw. Lungdam ei. No kisap dan, no kisap dan le Pu Suanpi hi thu kikum nang a thulu tawh kizui in maw. Kong soi nop pen i mipite hi kisapnate nang ai cina i hong implement ing na hiam? Ai cina hong ngahsak ing na hiam cih tawh kisai ina, ka soi nop mahmah thu khat le soi huai ka sak mahmah thu kidawm mahmah khat in zong tua dingin a lungdam mahmah hi. In ci a panna lamah i ZIUSA pu ina soi in bang ina US Embassy a IPACE ina Institute for Political and Civic Engagement pen 2013 pan a ka na kai in 2016 dong a yang kawmkal a bel kah loh zeuhzeuh nei ing ina kum thum val ka na kah sung, ka na kahna sungah democracy tawh kisai tampi tak kisinin certificate zong 10 val na ngah ing. Hi ina tu sungah thupi ka sak deuhdeuh, thupi ka sak diak pen a hiam cih leh American ten pen kam hong hilh uh cianga na hong pattah nop uh cianga a sum le pai hong pattah masa lo ina i suak hong puah masa e maw. I suak hong puah masa in tu sungah a i thupi sak pen uh hiam cih leh advocacy. Advocacy tawh kisai pen nak sinsak mahmah. advocacy for democracy ahi zong, advocacy for peace ahi zong, advocacy for anything, advocacy, advocacy nuai-ah nak takpi a hong hilh khin, sin khin, kikum khin, keu zong lettui a amau i tanyung sungah nidang a handphone kitawisak lo pen advocacy nakpi a bawl in a handphone a ut tawi sei ta ci pen keu pat ahi ve. Ka sin nan ka khawm bo maw. American tanyung sungah nidang 14, 15 ciang, 14 ciang bang bel kitawi sei vet lo. Ahi hang a ka advocacy siapa uh amah England panin a, amah amah kipawl in a strategy suai in. Ciang a tua IPACE makaipipa hi zong, AC makaipite tawh hi zong, nak takpi a advocacy bawl in a handphone tawi sei nang ka hi uh leh ngah e. Tun nuam taka handphone kitawi sei ut leh sung a man kizai sei, phone kiho sei. Ci bang dan hong a no ci ka soi nai maw. Tuma bangin a advocacy pen limtakin a pass khin, ong khin ka hih ciangin a i deih khat pen a i deih hiam cih mipite in a sei ung bek kisam. Tu a ngah nang bel ken a lampi bawl sei khin. Hih pen a kua tung ngen ing a, a kua huhna ngen ing a, a kua teng pai ing a, a hunin pai leng kingai hiam cih pen a dan tel cih taka tel khin ka hih ciang a, hih pen haksa het lo ing hi. I deih popo maw, i deih popo. I deih popo ka cih ciang tel pai tau cih. Tua hi ciang a haksa het lo hi, a lampi thei ing, ya Facebook sungah a zawi thei ing. Mihau cihte a zawi thei mana mihau suak maw. A zawi thei uh le mihau kisuak thei lo. Papite bang a zawi thei neu ciang a zi a nei nei ve ua. Nungak numeite zawi mete. Tu bang dan a a zawi thei masak kul le ciang a tu a zawi pen American Center ah kum 3 sung nak takpi in sinin ngah khin ka hih manin a, hih pen kei in haksa nawn lo hi ci. Nambat khatna ah. Tua ciang a nambat nihna ah a calling tawh kisai in a, MBA pen ka ut takpi le ka deih takpi a ka sin ahi mah bangin a, tu tung panin a ai a hoih pen thu ngah ka hiam cih leh strategic planning, strategic planning subject pen a in a ka nuntakna hong puah mahmah hi. Tu mah bangin a hih pen i minam sungah zang leng i ngam khantoh nang, i minam khantoh nang, i deih ngah nangin a ai haksatna om lo hi cih pen tel ka hih ciang a strategic planning nei in a kalsuan in ngam ka po leng bing phut lo ing e maw, na ka bing phut lo ing. Ngel khawl ing, ngelna nei ing. Cia ngelna tangtun sehna in ci advocacy tawh a kizawn tawi pian in, a advocacy sanga zai zaw deuh ci mai thong maw. Strategic planning pen hoih takin a suai thei, a thupitna zong thei. Tulaitak EU a pian nang ahi zong, ASEAN a pian nang ahi zong, i ngam hih banga, Myanmar ngam hih banga democracy lampi ton leh theih nang hihte sempo zong strategic planning tungtawna kikalsuana dadam dadam a kikahto a, a kingah ahihna pen tel sitset ahih manin a, tu strategic planning lampi tawnin a pai poh leh ni khat ni ciangin a tun i zekai mahmah phial zong, tu ni mahmah in zong mang i man nai uh phial zong i mang mat ni ni in a, tu hih in a, tu bangin kalsuan leng tung zo ing hiang, i deihna pen a manlang i deih leh haksatna om het lo in tung ing hiang ci pen tel sinsen ka hih manin a, tu zong sem thei ka hih manin a, kei, i minamte mailam ing in nak takpi in a hoih ing hi cih ngaihsutna nei ing. Tua ciangin a, a thumna ah i policy ing tawh kisai bel policy zong nak takpi in a cih ngangngang sawm masa kholong in tua kum 5 sung bangin bel policy laih zawh le ing zong om lo in, ahi hang kei policy khat pen a hiam cih leh sangkahna a kuamah takin sangkah, bachelor tung sia sem po in zong sei mai tawng, bachelor in zong sei mai tawng in a, bachelor level ten zong Maslow's hierarchy of needs hih bangin a kalsuan poh le, hih bangin a pai poh le, i policy pen hong hoih toto hi cih mete. Tulai a in hi hiam cih leh a masa basic needs cih na, basic need siling tening tulai tak i kisap, i mei ahi zong, i tui ahi zong, i lampi ahi zong, hihte pawl mah i mipite in nuamtakin ngah masa photin, tute a lungkham loin ah koih masa phot limlim leng, tu pen step one, i step masa ing hi in mu ing. Ka i step nihna ah safety needs ci leleu in ah, tua safety needs tawh kisai in ah in cia i khayai ngah nang, ei le ei i vaihawm theih nang, vai no ci khat zong khuala pipi ya Falam Halkha pai kul lo ei dinmun ah vai tampi tak i hawm theih nang, i khayai ngah seih nang bang bel manlang ah i neih zawh nang, ngah loh nang zong hi o ve aw hi pen. In cia advocacy ahi zong strategic planning tawh hoih takin hih leng. Kei bang tununga hong interview ka dah, Wenzi Cho bang ka ngah le bel, thama yat te ya siman keng sungah i khayai bel ngah mahmah tawh ngei lau vo ka ci dan a maw. Piak sei lo hi lo vai ve hi pen. Myanmar Constitution sungah khayai le miu pen el zena piak thei hi na, miu ne i le 330 a kiciangtan ahih mana, miu ne bel kawm ka haksa deuh ing cih thu hi in, miu ne zong piak sei lo vilvel cih zong om tuan lo e maw. Ahi hang tu sangah a baih zaw pen khayai, tu sangah a baih zaw pen miu hi na, hih bang hong tawh i buai le lawm pen ahi bang politician i hiam cih zong hi lai panin a dong nuam kawm pai ing. Hi ci ciang tawh i buai mete. Tua ahih manin ah i mipite in zong pilvang a, hi ci ciang tawh a buai lo ingte zong hoih tak a ngaihsun a i kalsuan ing. In cia i soisoi le tawh in ah Maslow i hierarchy of needs sungah basic need, mipite i nek le dawn a kisam tui, infrastructure, a nihna safety tawh kisai, in cia i ngam ei le ei i uk theih nang a lian zaw deuh, a zai zaw deuh maw, khayai vai cihte pawl hong kim to in ah security ahi zong, esteem ahi zong, ei le ei kimuanna, tu khit tak ciangin ah i politic, i minam politic ah pai to leng, i neih i lam, i pil i siam, i ciani kim dimdem hi bo leng i politic a lut zangzang hi mai ve aw. America te zong hau hau neu ciang ua, no i ci popo pen a kuaman a kinial sei lo hi. Tu lampangin pai in ah i aw Myanmar ngam pen zawn cita kizawng leitungah zawng pen hi in ah, tu sung pana pil cita pilin i awng tahatha i zong min pen ai ma ang za lo ve maw. Tu dan lam in ah pai in ah i Maslow hi hierarchy of needs dan in ah i policy paipih in, minamte i mipite paipih in, tu i paina strategic planning tawh pai in, a kisapna lobby ahi zong advocacy method tawh pai poh leng i minam pen a bei mai kum 5 sungin ah lamdang tak le mete manlang takin ah ang kikhel ing hi cih ken ngaihsun ing ei, lungdam ei. Ei, U Kam No tawh khat hong behlap pan ing ei. Tua le nang bang MP ngah ding ci ni ei, MP ngah ding, wanzi cho ngah ding, ahih kei leh wanzi khat tawh ngah ding hi leh nang i me san dan ne ahi zongin i gam sungah a gadih laisa muh ci dia nekgukna tawh kisai zongin corruption maw, tua tawh kisai nang theh bang ci dan in ah na dodal sawm a le. Tu pen e, Pu Suanpi lungdam mahmah ei, tua zong dong behlap. In cia ka soi masak pen Tedim myone ing ciangah ka sep sawm teng ahi maw. Tu mah bangah a banah Chin pyine ingah ka sep sawm zong om e. Chin pyine ingah ka sep nop, Chin State ingah maw. Level. Tu sungah nambat khatna tua pai. Chin State level. Chin State pen i Zo ngam pen Tapidaw ngam ci bilbel inah tun, ai cing e, lai a tuatuamah ngolhnguk tam ne pen state hong hi lawlawm e maw, maizumhuai le, ai zahta maizumhuai. Hi pen nambat khatna ah Khamtung bek hi lo, Chin pyine bup pen ngolhnguk a tawm pen ahihna, khuaidan zong kikim taka a kihawm pyine ahihna ang cihte pawl ahi zong mete, SME khantohna ang hitaleh, i leitangte mahmah zong manlang tak e, ei khut sungah ei min tawh i neih zawhna ang cihte hi zong tampi tak om Chin pyine tawh kisai maw. Tu sungah hi ngolhnguk pen ken i Tedim ngam bek hi lo, Chin Pyine policy ah ka koih ngiat hi. Chin Pyine pen ngolh nek om lona, Tapidaw ngam, Tapidaw mel a pua state ahi ngiat nang tu bel. Hih sawm, makaih sawm ing. Lungdam ei. Thupi mahmah mawk cei leh. Te kiangah ciamnuih le citak ka na gen thei zel. Politician i cih bel tangtaka gen ngam ding cih zong ken zong a lunggulh. Politician te na tua ci banga hong gen ngam ding uh, tua khat bel nang i gen dan mah zong hong lamen peuhmah suak ung in. Hiah comment zong tampi tak hong kipia in ah, hih ZIUS talk show hong en khempeuh nakpi takin lungdam. Kei tun nang tawh kisai i holimna ci ni in ah, a mazial lam hi ni in, khat le nih bel hong dong nuam lai ing in, tate ah i dong no in dong dong i bel om cin. Hih ZIUS talk show hong ente hi ta leh, Pu Kam No tung pan ah kong ngen nop thu in, talk show ahi nung sang te i dotnate mah tawh, i dotnate lian in zong hong dawn nop leh ama thu, hong dawn nop kei leh ama thu, tua mah bangin hih pen interview lian hi lo ahih manin ko lam pan a zong hong kuppih thei hi cih khat nong san ding, tua hi ciang nang i san dan hong dong bel hi keng in, Zomi Innkuan USA policy ah Zomite in minam kician, minam picing khat hih theih nading cih ngimna ngiat ah a nei hi ung in ah. En tua Zomi ka cihna uh zong i minam min in Zomi hi cih pen ZIUS in kumcin khawmpi khawm veina bang a kibawl khit sungah bangte reaffirm toto, kikipsak toto in tua min mah tawh zong United Nations ah maw, Economic and Social Council ah consultative status ka ngenna uh zong ko Zomi ka hi uh hi, indigenous people, tualsuak mi ka hi uh hi cih tua zong na ngen uh. US kumpi tungah zong mah tawh, hi Zomi min ta maw, tawh registration na bawl ring in, den ah suanpi cih takin hih thu tawh kisai nang deih donna, nang tungah dong dong hi keng in, ko lam pan a kong ki introduce na suak hen la. A nunung pen 2019 ZIUSA i hanciamna tawh leitung bup gam le minam, Zomi makaite khawmpi Kuala Lumpur ka na bawlna uh zong minam khat hihna kiptakin dingtan ding le minam thuneihna bukim ngah theih nading cih tua lunggulhna tawh minam min in Zomi hi cih kipsakna zong na bawl ung in. Ahi zongin social media le nang tungtawn in ah i thuzakte ah Tedim mi cih le Tedim minam cih ahi zong Tedim kam cihte mah tawh, en ko Zomi Innkuan USA bangin Tedim mi i cihte gentehna in ah Yangon ta, Mandalay ta cih dan in ah Tedim khang, Tedim ah khangkhia hi leh Tedim mi, ahi zongin Tonzang hi leh Tonzang mi cih bang dan in ah na sang ung in cih tua nong theihpih ding. Tua ci bangin ah nang sang in, ciang zawn ka hih loh hang, ZIUSA i vote ong bang a khia ding hi leng tua bang nong cih zawh a le bel vote ong kipia ding hi cih dan mah. Tua khat hi hen la, tua mah bangin kei mimal lian bang ci ni ci leng Tedim tualsuak taktak ka hi ve. Ka kampau zong Tedim kampau lian hi in, ka nu zong Lagawng panin, ka pa pen Gamlai panin ci leng nang thei pah ding cin a ki-Tedim sak mahmah ding pawl hi ing in ah. Ahi hang a minam lian a Tedim minam cih lian bel ka pu khang a kipan thei ngei nai lo ka hi ve maw, man den. Ahi zong Tedim mi na hiam, Kawlte pau le mea Tiding ta la hong kici leh, ho ba le ci ding mate. Tedim mi hi peuhmah ing ci dan hi in ah, tua ci dan hi in ah nong san thei ding zong lam khat pan in ah Zomi Innkuan USA dinmun a hong gen pak suak ning in. En tua na gen dan pen a dang MP te zong na dong lai ding ka hi uh ciang na kidempihte mah ta na kidempih dingte, ZCD pan hi ta leh, tua khit ciang USDP pan hi ta leh, CNLD pan ahi zongin mah ta, a diakin NLD pan ahi zong amau teng in ah nang i politician i bang ci ding, ethics ci ding maw, na zia le tongte a etteh huai mahmah in ngaihsun ing. Nang i thu lian vote a khia ding le lawm le gualte tungah a gen sawn ding bang hi leng, gentehna in ah ZIUSA in bel nong theihsa mah bangin Kawlmi bel a tul 20 bang a kipha hi in ah, ahi zongin vote khia thei kei ung in. Tua mah bangin sum le pai tawh zong huh thei kei ung in. Ahi zongin a thu le la tawh ahi zongin nong theihsa mah bangin Zomite hi nam bang ci ding a kici tawm mahmah lai in, kei a dingin tuni-in vote tang khat kong piak loh hang kam khat tawh ka nu ka pa, ka nau ka sanggamte ahi zongin aana tawh a sawl hi peuhmah lo, a thu a la ka hilhcianna tungtawn hong san theihna uh tawh ka khuapih tuipihte in pen vote hong ngah tuam thei, hong ngah lo sak tuam thei veve cih pen bel nong theih ding mah. En thupi kong sak khat ah tutung in ah, a diakin nang i bial ci ni in ah, state MP, MLA ci ni, state MP Kuang Lui i cih pen a policy maker zong hi khin taktak kei in, a thupi pen ah basic necessity mata, basic needs teng mata, tua mahmah tua sungah nang nong hel ziau cin. Tulian laitak MP takpi tampi takte in Mahadada line, Tedim tui ding khawng ci kheng ngai in, bawk ngei ngai in cin, item by item in maw. Nang bel a huampi a i kisapna khempeuh gen suk ziau maw. Tua pen hong a sem nuam hing ci tawh khit ciangin ah special need teng mata, tua teng hi in ah, hi a policy bel na cih takin ah Kawlgam naingan ci paidan hi leh a pi thawng suh level in a sai zaw suak ahi ciang, tua na cih zong bel hi naingan ci paidan in thupi hong sa ing. Tua mah bangin ah 100 days sungin ah tuate ka sem zo ding hi cih mata, a mal a mal in ah nong lawh lian lo hang, hi i basic needs tung pen a hi thei lo ding hi peuhmah lo hi na ci ngam giap pen bel, tua pen politician kician taktak hi teh ci mata. Khatna tua hi theihna dingin US a zong a kizang mahmah lobby kul, ahih kei leh advocacy nei kul, tua khit ciang tua tungtawnin strategic planning limtak a saih kul in cin. Lawmte na gengen, Mahadada line, Tedim tui ding, sang ding, education ding, zatopi ding cihte pen nang a vekvek huam khin dan in ngaihsun cin, tuate nang bangmah nang i bial ah hong kidempih ding, ZCD hi ta leh, NLD hi ta leh, CNLD hi ta leh, tuate zong na dong lai nungin amau hong koici dawn peuhmah hiam maw? En bangbang hi leh tuni hun nong piak pen nakpi takin lungdam. In ah tua mun ah denin Pu Suan Bin zong dong khin sam in ah bangci sep sawm na hiam, 100 days sungin mate, ahih kei leh kum 5 sungin a piang thei lo ding om peuhmah lo hi mate, a niam pen khayaing cih khawng, myone cih khawng, thu bangci dia, thu haksa lua hi lo hi mate. I tuate pen bel mai kum 5 sungin kinak sep zawh lo mahmah lel ding hi cih. Tua ci banga na hih ngamna pen nang independent hihna tawh tawm khat koici bangin na sem khia ding hiam cih mate. Tua khit ciang corruption thu nong gen uh teh, ei zong khasiat huaisa hangin a diakin Zomi Innkuan USA hihna tawh Zomi min ci ding a, Zomi min bang ci ding hi a, ahih kei leh Zomi ZCD bang zong kilawm bawl mahmah bilbel in ah amau i sep sunga corruption lian hi zahta hong thang kei ci mai maw, Chin Pi Ne in corruption hi zahta hong suksia cih khawngte, tuate zong a ning a tawngin nong hilh cian lo hang tawm khat hong hilh beh lecin, kisam ka sakna ciang khat om in, ahi zongin i hun zong hong pai daudau ahi ciang tua ma in ah lawm Dong No in dotnop nei ing ci-in ah ama i dotnop tua tawh hong dongsak inla, tua dotnop ahih kei zong kuppih nop mate. Tua khat hun hong ning, tua khit teh nang dawng inla, nang tawh holimna zong nai khat bang a pai ding suakta ahih ciang mate, zial bawl leng ci, lawm Dong No nang a senpi hia, lawm Dong No. Ai ve, lungdam ei, kiza mate, chairman ko. Ai, kiza mah ei. Ai ve, in tampi dong khin le cin zong hong lap lo kai, a kidong khin khawng tung dot kik khak le hong thei siam un la maw, tua ciang zong a deih zen research man keng in ah, ahi hangin ah tawm cilik in a sep dan te in ah kong gen teng thupi sang in ah, a yang kong dot nop i makaite pen ki trust nuam maw, kimuang nuam in, a masa in ah U Kap No in ah khan thum le li hong dong in ah, no le hong dong in ah nong dot nop kei le zong nang thu ci ni maw in ah, na min a min Zomi maw, Tedim mi maw, Teizang mi maw, Chin maw, in a Zomi kia maw, a kia a vekpi a kiveve ci maw, tua thei nuam ing in ah. Tua ciang a nihna ah pau le lai lam ah in kei zong Teizang mah hi in, Teizang lai um ding hoih a sa lo khol lo pawl, common language le common literature kigawm mengmeng le uh pawl, bang hang hiam cih leh Teizang, Saizang, Sizang i khuapaute thupi lo ka cihna hi lo, tua pen hi dialect a kem ding in a zang ding a yang public speaking mahmah zong tua i kiho ciang, Tedim pau, i common pau pen zang thei leng mi khempeuh in telkim pen zong haksa lo, tua pen kei muhna maw. Nang a tawh kibat tua khol khol ken cin tua dong Teizang pau pau na hi ciang maw, in a Teizang ka mong pau na hi ciang. In tua tawh kizom in a long term in a nang nong lam bang nangmah ni a in a Teizang lai tua lai san lo tei ding ci khawng, in tua dan khawng hi in a, kei a tawh kibang lo maw, bang hang tua pen nang hoihsa, bang hang common language Tedim pen hoih takin pua mengmeng ding, khangto sang mengmeng ding, tua tawh kipumkhat mengmeng ding hoihsa lo zaw. In tua ciangin a, a thumna, dena na cihna i ngah nang lobby a kipan a tuamtuam kisam ci mate in, a nunglam tu in a nang galkap bu khat a min hong dong kei nin, galkap bu pa ci nin a nang pahtawina pia. Tua pen ki-ummawhna ah amah tawh kihol lo lel ding na i sepkhopna senpi zong nang hia ken ummawh, amah tawh i tak panmun nei ciang maw. Mailam ah Zomite na i sepna ah na khat i deih nak leh mi that khat hi phial zong, ahih kei leh hoih lo khat hi phial zong, bai a phat gawp lel ding, lawmbawl gawp lel ding, in pahtawi kitak leh pahtawi lel ding, i deihna i ngah ding thupi zaw. Te group na hi ahih kei leh i deih ding i ngah phial zong, ua tanga hi international in a mi that that a cih khat, ahih kei leh galkap gilo a cih khat pen i deihna i ngah ding hi phial zong lawmbawl lo liang dah leng, a tawm pen i galbawl kei zong pahtawi lo liang dah leng cih pen tua te nih kikal a kei ka lungnuam lo lian e maw. Tawmcik nong gen peh pak thei dia, tua khit ciangin a, a tawpna te bil khol kei in a, a dawn baih in cin. Tu tungtang a nang zong party candidate ahih kei leh pau bang leh mekuang lui maw in a, hi cin a, a zenzen in na ngah leh nang sem ding, na sem leh nang sem ding hi mah. Na ngah kei khak leh tua a ngah peuhpeuh na hih theih zah na support diam cih maw, in a i Zomi Zogam na deihsak tua te a ngah nangin nang lam pan hih thei nam leh na support diam. A tawpna bel thupi khol kei in a dawn baih sa ni te, nang bang independent a run maw, party tampi tak a om laitak cih teng ciamteh nong om maw in a nong dong bialbial thei tam. Lungdam ei. Lungdam ei, Pu Dong No, pawlkhat bel hong dawn sa suak in mate. Pu Kam No in zong a theihsa suak ahih ciang, tawm kim ciangin hong dawnsak dih o leh nang, tua leh nang vaikhak nop phau ma leh tua tawh zawh bawl leng mah tawh. Ye no, ye no, lungdam ei. In cia i makaipipa hi Aung Soe-na tawh kisaina, a masa pena hong kupna tawh kisaina ci leng kei pen 69 piang pan kai cianga 53 honga thupiang pen kei nga tangthu mahmah khin tai maw. Tangthu mahmah ka cih cianga 53 a ni makai zong, naingan yi makai kician tak zong kinei khol lo, sipuai lam ahi zong, ngalkap lam ahi zong, kumpi lam ahi zong i neih ma a, i biakna makai tenah hoihtaka ngaihsun a, ZBC na hong a, tu ZBC pen Tedim a cihna na hi lo inah, Chin cihna munah a Zomi na zang ahih ciangah, Soitena bangin tua hon laitak banginah CBC na ci et la, tu laitakah i Tedim a cihna, Zomi Baptist Association na ci lian level. Ken amau hi a sang suk sei pai e maw. Tu inah ka soi nop zawk pen tu lai inah i Chin pine, Chin lumyo ci pen Zomi hi ci a, mipi mai-ah, Pasian mai-ah tangko keng hi ciang, hi pen Zomi ci limlim le Chin pine, Chin lumyo, Zongam i ci le Chin pine, Zomi i ci le Chin lumyo sungah ei Tedimte zong a pa hi hang, Zomi i ci zong Tedim i ci zong a kibang hi ci pen ken na sang pai lian inah tu pen a laih nawn lo suak ing. Mai ciangin zong ka laih hun a om phial zong laih zong a sawm lo suak ing. Tu khat kei dinmun maw. Tu tawh kisai inah in ci i makaipipa inah hong soi inah i ngam a zong khat le nih om, hong soipih le hong zong a piang thei ngom hi, hi vai tawh kisai. Zomi pen leitung bup ah a kiregister hi cihna tawh kisai zong inah, tuna in bel movement khat in pai ci zong sei mah hang. Ciang inah ai cing he. Nga nasepna te zong sei mah hang. Ahi hang tu lian laitakin bel ai le ka lau khol lo khat ah, ngamdang a omten i Myanmar ngam sung politics pen tel taktak nawn lo uh ei. A paikhia zo kum 3 a val khit nak le a kum 5 a val khit ciang i ngam bel a kiseisak uh hang sei taktak nawn lo uh ei ci bel amau zong tel ta in maw. A phual a suak pen tel ta inah tu zong hong mang zong khat le nih om mah tua inah hong mang zong khat le nih, a tamzaw hi, hong mang lo pen a tamzaw hi ta in om mawh phial ingin tu zong ai cing he. Lungkham huai sa kholong mete, lungkham huai sa kholong cih zong hong soi nuam ing. Tu ciang inah a kitel hiam aw. Kei ngaihsutna ZNC kipat tungah zong ko pen Chin hi lo, Zomi hi ung cih tawh a kipat, kipan kei mana 1990 kum kitelpih ah a taktak a kei Zangkong ah 48 a tungsuk in 49 NLD bang a lut seisai e. 49 a hiang kitelpih ciangah Kawlpi ka kal toto kituak ahih ciangah Kawlpi ah ZNC me pia. A hiang hiam cih leh Zomi pen Chin hi, Zomi Chin pen hi lo hi ung cih pen kei pom dan hi. Tu tungtawn a ZNC zong me pia hiang kei piak pen en na ngah lo cih ciat in a tu bel a kam ci mai uh maw. Kam sia ci mai tawng in a. A ngah zong la mun a kipiang bel i tuan sa maw in a thu dan ka cihna. Aya tu leleu ciang a, tu nai leleu ciang a mi misak honkhat, kipawlna sak honkhat, a biakna kipawlna dong ciang a ei mite bang in a ai ci nge pil mahmah i sak, a sak uh, i sak ka ci ciang kei hong pa khat hong in a, a sak uh. Tu ciang America hong tung in a hong democratic mahmah tawi i cihte pawl, Trump dan mah a ngong tatte pawl i kamsoina te hong na zui zaw bilbel uh in. Aya hun zui in bel kam na khat kul sam tuan maw, kei zong a democratic mahmah kai ve, democratic mahmah. Tu man a tua in cia ka cihte hong dam in dan ciang kidotna zong dam in pai tung in a, a pom dan bel democratic pom dan. Aya a kisap le Republican te ngamtat dan zong ngam ka sei veve. Tu laitak bel democratic sei nai lo i man a i ngam i lei masak kul ahi man a democratic i ai ci nge rule teng a phiat mang ing a, a ngong tat sawm i phat kai ve, i ngam kalsuan nang ah. Tu dan hi na ai hang hun hoih khat hong hi leh, hun a hoih zaw khat hong hi leh ka lungsim tawng soikhe hun ing om le bel kei bel democratic mahmah hi ing ci. Tua hong soi nuam ing. In cia a nihna dong hong kan suk hiam mai tung in a i lawm dong no hi ing dotna tungtawn a zong tua hi ka soi nop pen. America na tun uh ciang in a, a hiam a ngimna uh, mimal suahtakna ngim na hi uh a, America te cih bang in a America tawh pum khat in a om tawng in a, Mangpau zat uh le zang tawng in a, Mang a na nek uh le ne tawng in a, amau zong ai ci nge a puan silh bang un silh tawng ci a pai na hi uh le bel tua nong kham sawm uh. Kang kei movement pen na ti seng mah hi. Ai hang dinmun American te hi dinmun taktak mimal khat in a right nei hi. Mete, mi sem pawh in right nei hi. Minam a bei ing pam ahi. Mimal khat a paikhel ing pam ahi cih lungsim pen na kan un la, America te hi a lungsim taktak na sei leu cin tua nong paute uh pen pau ngei lo ing hi uh ci, nidang ciang zong pau nawn lo ing hi uh ci ci hong soi nuam ing. Ai hang hiam cih leh America pen mimal tungah ding hi. Mimal ing a a ding kheh. Mimal hamphatna a susiam le a dinpih ing. Mimal kisimmuam le a dinpih ing kumpi ahih manin ah, no zong mimal suahtakna om lo hi cih tawh pawlkhat bang UN hong pan a pai i om ahih ciangin ah, hih thu peuhmah nidang ciangin ah, na veng na pamte, Sihzangte pau hong, Zote pau hong, Teizangte pau hong na simmawh un la, a zang nuamten zang hen la, ahi hang a kuaman Tedim pau pen langpan lo hi cih pen i sei ing kisam hi. Tedim Lai Siangtho mah kisim a, Tedim labu mah kisa a, Tedim Lai Siangtho le Tedim labu a susia taktak pen a omsa, ZCLS bawlsa Tedim kam Tedim labu a susia a, Tedim kampau mah ahi a tutua mah a bawlte, tute na i kipumkhatna hong nawngkaisak pen hi. Sihzang labu cia a bawlkhia lian, Zo labu cia a bawlkhia lian pen i Tedim sung nawngkaisak lo hi ci i tel ing. Ai hang hiam cih leh tu pen amau pawlkhat in na sa lel, a Sihzang la sa nuam le Zo la sa nuam ten a sa lel hi na, i Tedim labu le i Tedim Lai Siangtho ci napi a, version tatuam, version ci mai tawng e, a tatuam a, a pau mal nong lai uh ciangin ah, hi na, mun khat a la kisa khawm sei nawn lo, Lai Siangtho bu khat kikawi sei nawn lo. Tute hi zaw hi, i Tedim ngam hong susia zaw cih pen tuni in ah hong soi khe nuam ing. Tua ahih manin ah Teizang ing a cite, aw nang Teizang maw na ci lel un la, Sihzang mi a cite, aw nang Sihzang maw na ci lel un la, nang Tedim pau tawh na hopih ciangin ah a tel lo a, kamfen a kul leh kamfen na zang in lan, kamfen a kul lo leh nang zong nang pau mah na zang in lan, na pau nop na zang un la, amau pau nop zong na kham sese un cih hih lai panin ah kei ngaihsutna hong soi zaw, hong soi nuam ing. Tua ciangin cia Tedim mi cih tawh kisai in ah, Zangkong i om ciangin ah mun tatuam panin ah hong pai lawm le ngual tampi i nei a, a tawpna amau le amau hong kisoi uh ciang kei bang ka lawmte Mandalay pan a hong pai tampi tak om in ah. Tua na Mandalay ta ba hong ci tangtang lel uh e, Mandalay ta i cih ciang a Mandalay mi ahihna, Kawlgam mi hi hong a cihna hi zenzen lo e maw. Mandalay khua piang hi, Mandalay pan a khangkhia hi, Mandalay kim a teng om a khangkhia hi a cihna hi lel in ah, i tawng tawh i buai pen buai ta khel lo hi. America hong, Australia hong, Europe hong a a tung khingsa ten lai na sim un la, mi nuntakna na en un la, mi lakah na kihel un la, America te i norms, no i basic need, Bill of Right, hoih takin na en un la, tu tawh na nungta un la, tu pen i ngam ah hong puak un, tu hi leh i ngam sungah khantohna om ing a, ai sem masa ing a, ai sem nunung ing a, ai cici leng i minam in a khangto ing a cih pen hong tel zaw ing ahih manin ah, tu pen hong hanciam un cih leh, soitehna bangin ah, kitelna bangah ka ngah o khak zezen leh, na ngah o leh na lawmte na support ding hiam cih tawh kisai maw. In ah, i pen tu laitak nasep nei lo a, en candidate a lut ding hi lo hi. CSCCI ka ci uh, Chin Pyine, Chin State Chambers of Commerce Industry. Ciang UMFCCI ka ci uh, Union of Myanmar Chamber of Commerce Industry. Tuna ah makaipi ka hihna tawh kizui in ah, Chin State Development tawh kisai pen nak ka sep laitak uh, strategic planning zong suai, vision zong, Vision 2030 ci a ka bawl laitak uh in ah, tu tungtawnin i ngam development pen nak takpi in ah sem thei zaw lai ing hi. Ing in bel ka na lo hi. Zaitakin a sem thei zaw ing hi cih mete. Tu zong hong soi nuam ing in ah, tu sungah tua in cia ka soi nai lo. Chin Pyine bang a tu laitak Rih khuada border trade bek om, tu banah Cikha bawl ing, Sasi Chau a bawl ing, Meiwa bawl ing cihte hong tu ka plan uh ah om dimdem hi. Ahih manin ah ka ngah loh zenzen a, i Khamtung pen nusia loin, ciang i MP te nusia loin, amau tawh kalsuan khawm ing hi. A poina khat pen tu laitak a i kumpite, Chin State kumpite pen amau tu lam pen amau i tempaina na hi lo song in ah, kamfatna tawh MP ngai, vuanci cawang vuanci a ngah kha pak ahih man uh, amau vision nei lopi hong kah ahih man a, hi private sector development cih limlim pen amau a tel lo hi in i soi hang a, piang sei lo. Tu manin ah hong soi kheh mai tongin ka susim uh zong hi khat hi in, a ya tampi in sei khin ta in. Tu laitak bang CSCCI zum ing, Khalkha ka nget uh, eka 2 le a lang hong piak khitsa. Ahi hang vuanci cawh kudai le cabinet in hong piaksa pen tu hong pia lo le vial ahi ciang a, ka lungkim lohna uh State Council ah vuanci cawh le vuanci teng ka khiat uh hi in ah, tu zong lau cihtakin lau uh hi. Ken ka ngamtat lianlian le bel mipite le minam i mipite a chengchauh hi lo in ah, thunei a ngina lote a taih, mipite lungmuhna ngahna ngah a soi hi zaw ing cih mete tu ci ciang ka nuntakna. Tu in a sawt lo in zong i vuanci cawh le vuanci te zong Covid hang hi o le sit a ngah ung hi. Piuh zong piuh sei kha ung hi. A hang hiam cih leh CSCCI ci hong, UMFCCI ci hong pen ngambup kumpi aizah aizah pi hong zong ahi pen a kikhel ngei lo ing. Mipi tawh ngam khantohna nasepna, mipi tawh sawn nasepna i ciangin ah, hite in power nei mahmah hi cih mete tu mun ah dinmun na ngah na pang ka hi ciangin ah, i ngam khantohna hong pen nak sep ding hi. Ahi hang tua i sep ding MP a kah ing te pawl hi capacity tawh kizui in ah i seppih thei ing hi cih tu hong soi nuam ing in ah, ngalkap uh pahtawina tawh kisai zong ei mi sungah mipil ka sak pepen khat, Colonel Kam Lian Mang maw, Colonel Police, Colonel Kam Lian Mang, Satong Long ah taimu kum 20 bang a sem hi in ah, i minamte hi a tha ngah lohna hong soina, tuma kum 20 val, kum 20 val lai a hong soi in, tu dong ciang ka bengah a mang thei lo. Khat pen a hiam cih leh ei mite hi thanemna pen ci, ulian khat om le ma et sawm, ulian khat ma et ing pen hanciam mahmah hi hang, uliante ma et ing. Ahi hang uliante i cih pen ei mite i level ciang i a khiang naih zaw ingte, ei hi le letsong te ciang tawh amah a lungkim mihingte hi nawn lo hi. Kawlte ahi zong minam dangte in ah a i ci ngamta uh hiam cih leh, hih pen ulian suak ing hi, hih pen mipil hi, a kalsuan dan zong man hi, ni khat ni ciang ulian suak ing hi cih a sei uh leh, ngalkap ahi leh zong a buzi a bumu lai mah un ah a inn va hawh in, an nek tui dawn ahi zong letsong va puak in, tua bangin a hih uh hi. Tua pen a hiam ka deihna cih leh, buzi bumu ahi lai un ah amau hamsa mahmah uh hi ci innkuan sungah maw. Tum 1000 2000 piak pen amau innkuan nuntakna a phatuam mahmah. Antang ip khat ip nih i va piak khawng pen amau ing a noptuam mahmah i ciang tul ci zu pen bucho ahi zong bucho ci a suak uh ciang zong mangngilh nawn loin, tu ahih manin tulai-a mi in Kawlte ahi zong, Siante hawng ahi zong, Sente hawng ahi zong in ah uliante amau khut sung koih a ci pen ulian a suak zawh ciang a koih hi lo in ah, a no lai, a no lai ka ci ciang kum tawm lai lo, a za no lai pan kipan in ah na pattah to in ah, na kisuahpih to in ah, tua bangte bek in ah na kisawl sei en, ei pek khat pek nih letsong piak ka zani ma i kisei ta pen ai mah kizang thei lo hi, hong mang i kimu lo ni hong mangngilh pai hi. Ai a cimawh laitakah a huhte pen mi in mangngilh nawn lo in ah a cih thei uh ciangin zong hawk to hi manin ah amau kam pen ai ci nge a dau pai hi cih hong soi pen tuni in ei mite in zong sakin, i sei ing le i ci ning. Tua ahih manin ah mi sempo tawh kilem ing, ngalkap siam pen Sun Tzu in ah ngaldo vai tawh kisai, leitungah ngaldo vai tawh kisai a minsang laibu at Sun Tzu in a in a ci hiam cih leh, ngaldo siam pen pa i ci pen a ngalte do kul lo a letnet ciahsakte hi ci mete. A ngalte kido sese kul lo a kilemna a bawl seite, a ngal lelsak seite hi ci in ah, hihte zong i mangngilh lo ing, ngal va do sese kul lo a, ai ci nge lawm suahsak seihna lampite hawng pen zong a mi sempo tawh kilangpan sang, mi sempo tawh kipawl pen menna om zaw hi. Tua menna om lo pipi in ah i hun beisak lo hi hang. Intik kong lut tung in ah i suanpi tawh a kiciam mu ing in ah, ZIUSA panin ah hong mu a kung, keu a masa pen hi ung, hong ci in ah lungdam mahmah. Tang ken a in a ci ka hiam cih leh, zekai ta uh ci, zekai lei ta uh ci. Kei kilametna sawt mahmah ta i ci nuam pian. US zong vei tampi pai ing, mete, ci bang dan in. Ka ci ciangah, in ci a ka soina, kong soi leh nopna hi maw, ken pen a kuamah tungah ai mah lamen ung, a kuamah mi sempo tungah zong lamen ing, hi ka kawi. Pasian muang, mipite muanna tawh kisawi ka hih manin ah, ei lungsim taktak pen democratic hi, mi sempo deidan nei lo a, suak taktak a, mi cimawhte huh a, mi ci theite panpih a, seppih theih, panpih theih a omna panpih ing cih pen kei dinmun hi cih a tawpna hong soi kawm in ah, i ka thusoi teng khin tung ei, lungdam mahmah ei. I mai thu le la kician takin ah hong hilhcian thei, hong genkhia thei cin nakpi takin lungdam maw. Na cih takin, nang i dinmun lian hangsan taka a gen ngam suak na hih manin ah, tua lamah zahtak huai sa ing. In thu khat ah, nong vaikhak deihsakna le itna tawh US am hi ta leh tuigal kai Zomite tungah nong vaikhak dan mah in maw. Na bilbel in bel US, Kawlgam lama om mipil misiamte in US lama omte thu hong hilh nuam tangtang uh maw. A kuan hong zip ciang zong thu hong hilh nuam gige uh. In a hiang ko zong ciah le ung Kawlgam lama omte hilh nuam kawikawi ci mai ni maw. In i theih gige ding khat ah, dena na cih ziau, US politics pai zia a bel Democratic te i kalsuan zia le Republican te i kalsuan zia nam nih om gige hi ziau. Nang na telsa mah bangin Democratic te i kalsuan zia na cihte a langkhat ah zong Republican te kalsuan zia om ding hi cih khat le khat i ki respect ding maw, i kithusim ding tua thupi sa ing. Tua khit ciang minam vai tawh kisai zong kong thei kik a le nang kei bang zong Tedim mi mahmah ka hi ve maw. Zangkong khawng ah Mandalay pan a hong pai khat dong le hang, Mandalay, cun Mandalay ta ba a cih ciang Mandalay te hing, Mandalay mi hing a cih a le kitel pahpah na cih zah khat in, nang zong Zangkong a na om tak ciang cun Tedim ta ba ai ka le Tedim mi hing na cih ziau tawh hong kitheih mahmah na cihte, ko Zomi ka cih uh pen tua ei khua le tui bang ci ding hi a, khua le tui siksan a mihing hihna ci ni maw, khua le tui khuanu khuapa tu le ta hihna thu a gen hi kei ung inah minam a kici ngiat maw, UN te i kammal kawm le indigenous people khat i hihna ai kei le tu khang hun pau le tualsuak minam khat hihna, Kawlgam pau ding inah taina khat hihna cih ciang a gen hung in be miu ta le cih hi lo in be taina le cih dan lam inah na sa sansak zaw inla kivaikhak tuak ci ni inah. A bilbel in bel US lama omte tampi tak education ahi zongin background tuamtuam tam pana pai zong om ngei mah nungin a population bilbel in bel Zomi a kici ai kei le a population a zong kitam ta in Chin pyine lu ye mahmah zong a tawm ahi si tawh maw. En ko i education lama zong a sang om ding, a niam zong tampi tak ki om ding. A nei le lam nang banga a nei le lam zong om ding. Tua khit ciangin Mizo daipau nisim a Kawlte pau le lo le sa zong om ding, tua bel thu tuam, Zogam ah zong tua bang mah ci ding hi mai in. Ahi zong leitung paizia ka theih dan vua bel education hi ta le, pilna siamna hi ta le, political policy khat peuh ahi zong ideology khat peuh bel ko a mun a mual a te in a US i system, US te i standard ahi zong US te i dinmun ka ban kei uh zongin US pan mah in a pai hi zong el hi ci bel. US te in amau le amau kiphasak mahmah hi ci dan khat mah ta gamdang te na muh dan in US lama tomte bel a bilbel in Kawlgam pan thu sia khat pen hong pai le thu hong hilh nuam gige ngei mah in ko zong la ka hilh om nuam om gige, ka hilh nop uh om gige cih mah ta khat le khat a kihilh nuam tak hi gige a ngei cih tua hi telsiam ni in nam tawh kisai, tate minam tawh kisai zong ei i koih dan ciang a kibang lo na hi lo maw. En tua Zomi a kici ten bel indigenous people taina level a movement a nei nuam na hi gige nang bel miuta hihna ciang tawh a na gen cih ciang telsiam hangin nakpi takin lungdam ci ni maw. En a kitelsiam suak hangin tate i nang i maban tawh kisai challenging te promise na piang mah ta na to ngam zong bel tua thupi mahmah sa ing policy tawh kisai bel na cih takin i dong su level vai ahi ciang tuate zong MP dangte na mau hong koih ci diam tua mah bangin nang i bial ah kine lutdaw state MP dinmun panin tua na gen bang lian tawh a kilehbulh lian zong hong kigen lai ding ahi ciang nang mahmah in zong na telsiam ding le minam khat hihna tawh kipum khat ahi kei zongin mailam hun ah na cihzah khatin gam le minam khantoh theih nadingin maw tua khat nang a kipan mipil misiam na hi uh ciang mun le mual ah sepdan ding a thei na hi uh ciang tua khat in khat kam khat bekbek kong dong lai ning, tawpna maw promise ci ni in 2015 election lai in ZCD MP te tung khat ah ci mai ni in la min lo kei ning in en kei Tedim mi kai ciang a maw Tedim khua pen ki-it lo mahmah hi ding hiam ah ka sangkahna Tedim sangpi pen den in education thu gen na nang a dingin na sep ding lakah a mengno khat ahi ciang Tedim sangpi ka kah pen 2015 in khatvei ciah ing in 18, 19 ciah ing in 18 lai in 15 lai ka ciah lai in siat cih tak a sia bek tham lo in kei engineer khat ka hihna tawh hih lamte bang dan a om hi leh ka seal a tum a hih pen unsafe to be occupied mah te. A om theih lo ding in muanhuai nawn lo hi ci a ka seal tawh a tum leng kumpi in a kikhak thei dinmun ahi ve maw. Tua dinmun a om lam mu kai ve. A hiang tuni dong kizang kei in Daw Aung San Suu Kyi in Kawlgam bup ah 12 hiam 13 hiam a lam lakah Tedim ah khat kingah bilbel in tua bel Tedim sangpi a ding le a high school dong a kizang zo ding le a pawlcing bel hi sam lo ci mai ni maw. In ei Tedim sangpi lian pen mai kum 5 sungin building thak na lamzawh ngap hiam ci khat bek hong dong inla. Lamzawh ngap keng nong ci leh zong a pha, lamzawh kik ngap ing na ci leh zong na kam a ciamteh nuam suak ing in hong dong inla nang hun tua ciang tua khak sawm ni mah ta Pu Kam No. Lungdam ei, lungdam ei. Hoih mahmah ei. Ina, tua kum 5 sung tel cing kei le bel kei ka patauh zawk pen tununga Tedim sangpi vai, building thak vai hong kisuak ciangin i Tedim thu kizakna tatuamte maw. Tedim ka cihna teltang mete ken Zomi, Zomi pen Chin pyine bup ei zong a pa. Tu sungah ei pen Tedim mi a na ciamteh ka hihna hong soi khin zo kai ciangin tuma hong zang suak lel tong in Tedim mi, ei Tedim sangpi laing tawh kisai a kisoi ciangin dinosaur hon khat ei mi sungah zong i Tedim khua ah zong dinosaur hon khat om in dinosaur a pakta ngiat, antique a pakta ngiat mete. Tuang dan ten hong kan kua to a, Tu bang dan ten hi pen a lui mah in ah hi ci in ah a cim phial zong, a bang phial zong om nengnang hen ci in ah hong kikan pua to le bel kei bang ka lainopna sawt mahmah ta hi. Ka lainopna sawt mahmah ta hi. Laihhuaisak ci takin sa ing. Kephuaisa ong. Tun zong policy in cia Chin State policy ahi lo, gambup policy sungah ka at khat a hiam cih leh, khangte pen mihingte kah nang kilawm sang ahi seh nang, tu pen vaihawmsak huai hi cia ka at khat om in ah, tu ka cihna a hiam cih leh, bawngbuk a bang sang tam mahmah e maw. Bawngbuk nidang a Myanmar Airways te tawh a kibang. Myanmar Airways a luite pen nguang zu leng kei in ah vanleng sungah Kawl lukhu khuk khawng ku le. Ciang i taxi, nidang a taxi te zong nguang zu le Kawl lukhu hong tuipuan hong silh kul taxi sungah om napi. Tu bang dan nuam a sa mahmah dinosaur hon khat i papite zong i khangnote sungah om in ah tute nong zawhpih uh leh, tuten hong kan pua to uh leh, ei mimal in bel zing mahmah ciangah zong sawntuk a, that thum maw, that li maw, khet mi mahmah, mihing kah nang tawh a kilawm, pilna sang, sin theih nang tawh a kilawm sang in bel deihsak cih takin deihsak ing. Tedim bek hi lo, a Tedim myone, Tonzang myone sungah sang sung bel laih cih takin laih kheh mang ing bel sawm masak ta ni cin soi nuam ei, lungdam ei. Laih nuam ing ing cih lian hi kei hen la, ka nang tung pak ka kammal deih pen dena na cih century teng mah ta. Sana MP dingin nong tel vua le cih bel, candidate khat a dingin century hoih khat ci ni mah. Hong kitel hi leh tua Tedim khua sunga a bang ci ding hia, tua thu le khantoh nadinga a deih lo ci mai ni maw. Tedim tualsuak kici khantoh nadinga a deih lo pawlkhat in hong dal kei a leh cih tua kei bangin a la nong lo kai ve. Politician khat in tua hong kidal kei leh cin hong kidal leh zong zo ning na cih ngam ding a deih hi, man gen leng maw. En tuate a om lo in ngaihsun ni in. MP na hihna tawh ai kei leh dena na lamet bangin Chief Minister ai zongin mah ta, Minister panmun khat peuh nong ngah leh 2015 in party lian khat hi makai khat, man gen in ZCD MP khat ka dot leh tua pen ZCD policy hi kei hong ci ziau se in maw. En na ngah, kum 5 sungin na laih ngah hiam cih bek hi ziau ei. Ong tu tong ei, ong tu tong ei, tua pen dictator te i ngaihsutna dan in ah, dictator khat hi leng bel a kua kuan kan kua dong sem tong cing kai maw. A yang kei kalsuan nop zia pen a tel nangin ah soipi masa ing hi. Tel zong telsak zo in, telsak zo in ki-um mawh ing. Mete. Ki-um mawh ken la. Oh, laih tuak ei ong ci dong in ah. Nong ci ding. Tel laih tuak mah ei ong ci dong in ah. Opi ing in ah. Amau mahmah in koi laih tawng ei, lai nga tawng in ah nang a kong theu paw bawm ong ci thei nang, democracy lampi tawn ai kalsuan thei nang ka ci nai. Sem zo lo ing ka ci nai lo maw. A yang ana sin san san a. Nidang a khamtung a na khat pawh hong pia leh kei kong piak hi ei, kei kong piak hi ei cih bang te pawl ahi lo. Mipi deihna pen ngah ta uh ci ei, ngah ta hang ei a ci nuam ahihna kong lahsakna hi. Lungdam mahmah in nong dot leh. Ei mai. Nang tung panin ah kum 5 nong ngah peuhmah leh kum 5 sungin Tedim sangpi a thak khat ding ding hi ci bel. A lamen ding dan suak kai ve maw. Nuam ing ei. Kam no. Lamen o, lamen o, ngah, ngah ei ing ti cia. Ti cia. Ini ei, tunin ciamteh pa ngei. Lungdam ei leh. Lungdam ei. A leh Pu Kam No, nang a hun nong piak manin nuam hangin bai na nei a leh zong, nang suak taktakin na pusuak thei ni cin maw. Lungdam ei, kei ka lungdam zaw ei. Ama lam bup tuang hun na pia nung in ah. Bangbang hi leh, no, hun nong piak manin ah nakpi takin lungdam. Hi lamte pau leh, good luck ci ni maw. Na maipha daupai in ah mavang ding in ah, nungta Pasian in thupha piak ding in ah, hong deihsak ung ci ni maw ta. Ahi zongin ah bang ka ding pen a mun a mual a om tangpi tangsate ahih manin amau tung a kinga hi ci maw ta. Tuni a lungdam, a mun a zong Zogam makai nong suah takpi a leh i sep khop ding leh i kikup ding bel thu tampi mah i ciangin ah mailam mun ah zong kisapna om bangin ah kong zat uh ciang, kong hopih uh ciang, kong ko uh ciangin ah a hun nong piak zel dingin ah ngen ing ci hi hen la. Lungdam ei maw, Pu Kam No. ZIUS te tungah naktak pen lungdam ing ei ci hong ko nuam ing ei, ka lungdam ei. Lungdam ei leh, kha leh tuni, Zogam politics tawh kisai in ah hun nuam saupi tak khat a ngah hangin nai khat val bang kizang kha bilbel in ah, tuni hun dang i ngah kei le zong, hih vai thupi khat mah ahih manin ah Zomi Innkuan USA dangin direct in ah i ngimna bulpi a tangtun nading cihna ahi pah lian lo hangin, Zomi Innkuan USA ngimna bulpi sungah Zomite minam picing minam kician khat a suahsei nadingin lunggulhna kinei in, tua tawh kisai in ah tua minam picing Zomi movement a lawhcin nadingin Parliament sungah panmun khat nei ding cih pen bel Zomi Innkuan USA na kipuh cil a kipan zong ngimna le lunggulhna kinei tawntung 15 tak ciangin zong tua bang mun om thei ding ahi a le cih lunggulhna tawh, bangci ding hia, Zomi Gimnam Party bang zong nakpi takin kipanpih ngei in, tu tungah ei dinmun le vai tuamtuam hangin ah hih ci bang Zomi Innkuan USA in thu le la kician tawh panpihna cih bang declaration and statement ahi zongin kibawl thei kei in, tu zing mahmah in zong Zomi Innkuan USA maban khat kong report ding takah mun tuamtuam pana om Zomi kipawlnate in Zomi Innkuan USA i kalsuan luhek zia zong hong en hi ung. Zogam kitelpi tawh kisai in bang na ngimna na san dan uh bang hiam cih kiholimna nei ni ci-in, Asia lama om Zomi kipawlna lian pen khat in a mimal, amau i san dan makai teng le Zomi Innkuan USA makai teng holimna nei ding ci-in ko kiangah zing tung in ah, Zoom meeting mi bang na video conference nei ung in ah tampi tak mah zong gen ung in, a nunung pen ah bel bangbang le 2020 Zogam kitelpi pen ahi bangin hih ci sak phot ni in cih ciang nangawn zong ka tut hun zong om in, tuate bel mailam hun ah ZIUSA talk show sungah a hun le mom bangin a sut to sawm ni in, tuni zin thupi khat special guest ding ah ka na sap khat mah tawh, a dang khat independent panin a pan ni a kici suak in, tua khit ciang party lam pan a candidate te hun hong piak zo a le hong piak zo zo bangbang hih ZIUSA talk show sungah sap sawm ni in, Tonzang gam panin ah Tonzang myone, Tonzang gam panin ah Amyotha Hluttaw, Chin State a ding ah number thumna Tonzang Township panin ah mekuang lui ding candidate ding, MP candidate ding a kithawi Pu Kham Lam Tuang, Pop Tuang, amah tuni hong kah thei ahih manin amah welcome ci ni in ah hong muak ung. Zahtakna tawh hong muak ung. Zogam makai ding a kipiakhia kithawi ngam na hih manin pasal ngalhal khat mah in hong ciamteh ung in. Bek tham lo in ah Zomi Innkuan USA a ding in ah midang hi lo ci ni. Zomi Innkuan USA in UN khawmpi ahi zongin US gam sungah zin kawikawi theih nading ah cial a ngah ngei ci na hih manin zahtakna tawh hong kisam ngei khat na hih manin ah Zomi Innkuan USA i lawm khat i zong ngaihsun ung in. Tua mah bangin a diak Texas a om mah tawh George Bush Institute ci ahi a, tua mun ah zong sana pang khat in ah hong kah ngei na hih manin ah, ko US a om Zomite a dingin midang hi peuhmah lo na hih manin ah, tua tuni hong kah thei manin masa in lungdam thu hong ko ing in. Tuni Pu Bob Tuang, Pu Kham Lam Tuang hi in ah, ama i kuang lui nading den in gen khin in ah, Awake Zomi Youth mah tawh a motto ci ni in ah, khangno in Zomi momno aw ci bang dan suak in cin. Ama i logo pen vasa, bang ai ta, Thangho Liando lim dan ka, Thangho le Liando a suak in, artwork lamah tawm khat kician lo hi le kilawm in, ama i pamphlet ci ding hi a, ama i campaign laidal sungah in a mimal thu interview hi lo ahih ciang, i theihsun teng tawm khat hong gen masa ning in, amah pen a min nom in Pu Bob Tuang kici in, khangno mahmah lai, kum 32 ci ding hi. UN te i tuat dan hi, youth i cih bel kum 35 dan hi in ah, tua nuai ah zong hong lut lai ahih ciangin ah, en tuate MP candidate ding i UEC i tanmat mah tawh a ciangtan kum zong lah a kheng khin deuh hong suak ahih ciangin ah, amah hun lian dingin ah kuang lui a Zomi khangthak hih bang i neih lungdam huai. Tua khit ciang ama i tu lian laitak a dinmun pen political activist bek tham lo freelance writer ci in ah, education ah zong English tawh degree khat na ngah ngei in ah, ina i gen George Bush Institute panin ah mah tawh Diploma in Political Science, tuamtuam Liberty and Leadership Program cih khawng mah tawh. Tua khit ciang Professional Leadership Program cih khawng, tua khit ciangin ah Political Education Program for Junior Politicians cihte mah tawh, certificate tuamtuam, Advanced Transition to Democracy cih tete. Ama i laigelh tampi tak zong laibu in a bawl hi a, US gam ah zong tampi tak ngah hangin, a A mapanna zong tampi tak om in tuate den ciang a man a kicing zaw in hong gen nop a leh hong gen hen la, ahi zong hihte social media zong a suahsaksa ahih ciangin ah tuni ZIUSA talk show sungah tua ci zan tam gen sangin ah tuni amah independent in ah mekuang lui suak ahih ciang a masa in ah tua mimal introduce te sangin ah bang na cih leh independent in ah kuang hong lui kha na hiam, i hong theihna ah ZCD khangno khat leh ZCD sunga mapang mahmah khat leh makaite i cih bangbang mah tawh tawlna a suk a to a zui khat na hihna zui in tua khit ciang zum a ding a lai pai te zong a kisam banga a gelpih khat na hihna tawh kizui in nang sangah tu lian khangpau le hang ZCD makaite ai kei leh a mi lui zaw deuhte na gen theih ko kum 30 kum 40 tha na pai khin ungin no kum 4 kum 5 ngak lai un cih dan hi leh a ngak het lo a zan liang ma ZCD party lut pana mekuang lui kha zong om napi in nang senior mahmah khin khat mah tawh gam le minam a ding a na veina zong hong kithei mahmah khat bang na cih leh independent a hong lui kha na hiam cih tua khat. Tua khit ciangin ah a nihna ah hih ZCD panin hi loin independent a kuang lui nong lui tak ciangin ah ZCD party sungah a kuang lui ding ahi leh cin na policy ding le independent na hihna tawh na policy ding a kilamdang hiam, tua munah nang i policy mah tawh development lam ahi zongin political advocacy ahi zongin mah tawh a diakin tu tunga bel denin ah Pu Kam No tawh i hihna amah pyine hlutdaw hi in nang a pen Pyidaungsu Hlutdaw ah Amyotha Hlutdaw ahih manin a thu in ah policy lam zong tampi tak hong sai ding ahih teh tua lamah ning a tawng in ah nong hilh cian nop a leh nang hun nong zat ding in ah tua khat, tua khit ciangin ah hun lem i ngah bangbangin mah tawh tua nong i nong hilh cianna tungtawn in ah ZIUSA thu tawh kong sut kik uh ahi zongin tua kikupna nei leng tua hong lunggulh ing in, tua teng hun nong zat ding in ah Pu Bob Tuang zahtakna tawh hong sam ing ei, hun nong zang thei ding hia? Aw lei, lungdam mahmah ei. Tuni in ah hih bangin ah Zomi Innkuan USA in ah hih kikupna nong sap man un ah lungdam le angtang mahmah ing cih a masa in hong gen nuam ing. Tua ciangin ah thugen hong ngai online tungtawn ah hong ngaite khempeuh zong lungdam mahmah ing cih hong gen nuam ing. Mimal vai tawh kisai in ah hiah Pu Go Sawm Khup in hong gen khin hi a tamzaw hong tam gen nawn kei ning in ah kei pen ka minpi Kham Lam Tuang, Bob Tuangpi ci-in hong kithei hi. Bob cih leuleu ciangin ah ka mawk ngah bel hi lo in ah Yangon ah sangkah lai in ah Manglai siamah nu khat in Mang min khat tang guan un a cih ciangin tua a na guang kha hi ing. Tua tawh hong kithei suak ci ni ei. Tuangpi ci leh tampi a na hi ciangah tua Bob Tuangpi ci leng kician lian a hi ciangah tua a na ci kha hi ing ei. Laigelhna zong tua a na ci suak kha hi ing. Pianna pen Zogam Mauvom khua Tonzang myone maw, Tonzang gam hi cih hong gen nuam ing. Tua ciangin ah sangkah lai pek in ah 2007 maw, Shwe Won Tawlan Yi ci ni ei, Saffron Revolution lai in ah Kalay University ah zong lungphona ah na kihel ngei ing maw. Tua lo a dang mimal vai tam gen nawn kei ni in ah ZCD hong kiphuhkhiat 2012 khit zawh ciangin Yangon ah om ka hih manin ah Pu Cin Sian Thangte, Pu Gin Kam Liante nung mah na zui in na kithuah ing. Sawltak khat in na om in ah a sep a bawl uh laikung laidal a kisamte ci ni ei, a neu pen thuneng in ah meihtu ku ding cih bang ahi bekin zong a na tai kawikawi, a na kinak thuah mahmah, thucin thuthang a na kikum tangtang den hi ung cih. Ka pa gual ka pu gual ahi hangin ah amau zong hong thupi bawl, hong zahtak bawl in ah thu tampi mah hong kuppih tangtang uh hi cih tua zong theisak nuam ing. Tua hun a kipan in ah party mah a na kihel toto in ah 15 kitel ciangin zong Tedim Tonzang ah party in a gualzawh nadingin ah eima ip sung mah sawk ngiat in ah pai kawikawi in ah kha khat val sung bang Tedim Tonzang ah na om i makai MP luite maw a gualzawh nading huh in ah 15 ciangin zong kigualzo takpi in tuam vang mah tawh mun tuamtuam ah ci ni ei, pai thei in ah no Zomi Innkuan USA in zong no sapna zong ngah ing. Tua ciangin ah hih theih zah in ah 25 panin ah 20 kikal MP te a vakvakna ka hih theih zah in Yangon pan mah ciah to tangtang zel in ah ei le ei sum kisik man pai in ah thu va genpih, mipi telkhialh thu le late va genpih, party a dingin ah tampi mah kipiakhia in genpih ing. Tua bang le hun hong pai toto in ah 20 kitel hong nai ciangin a mekuang lui nuam khempeuh in form lei thei a cih ciangin ah form pen khat ciangin ah teng khat in kizuak hi ci in ah, tua bang thu hong om ciang hoih ta pet ve, kei zong party ah ka kihel zong hoih hong sawt ta, a tui cong zong nei ta, gam sung mun tuamtuam zong sang kah kihel, naingan taka ci nei, gam tuamtuam USA kipan, Sen gam a kipan ahi zongin ah, a tui cong zong nei, lotdaw paizia zong thei leila khin ka hih teh kei zong kingap veng e. A pua om om sangin ah i minam a ding khat peuhmah lotdaw sungah va sem thei ding ka hih teh cih ngimna tawh form dal na lei in ah teng khat tawh June khan ciah to in ah, tua kipanin July 27 dong Tedim ah ngak ngiungiau ung. In candidate ding hong kiseh ciangin ah, a top down ci ni, CC in gel ziau ding lo, gel ziau lo dingin ah, a nuai panin ah ci ni, grassroot level, mipi deihna auchia dong ding cih thu hong om ciangin ah, Tedim Tonzang ah mipi deihna, party makaite deihna a khuakhua kigen, vote ci ni, metang kila in ah, Tonzang gambup ah khat va pai in ah, tua in ah metang va la. Metang a va lak ciangin ah, Tonzang gambup ah me a pia pen, party makaite me a pia pen 75 hi in ah, Pi Cing Ngaih Mai 75 a full a ngah. Tua sung panin ah ken 45 ngah ing, hong kigen sinsen hong piaten, Haici Lunglen block khempeuh khua 13, Cikha Kuam party makaite hong gen 13, metang 13, Tonzang Miuhpaw Khualai le Khuavung veng in ah metang li a vekang pia, Tungtuang in metang khat, Mualpi in metang khat, metang 45 ngah in ah, ahi zongin ah, 27 ni July CC meeting khensat ciangin ah metang a kisim ciang, kei metang pen 28 bek hong pha in ah, tua bang hih ciangin ah, party ah kipass lo ci ni. Party kah lei tawh kah nuam in ah, lotdaw ah pai nuam mah ta leng, hong hih theih loh ciangin ah, tua mimal tangdin maw, independent ah hong kithawi hi ing. Bang hiam cih leh khangno khat hihna tawh ei mi sungah party makaite ahi zongin ah, a tuamtuam ci ni, khangno pen mun kipia khol lo in ah, Kawlgam sung mahmah i et ciangin ah NLD cih khawng, SNLD cih khawng, party thupi saupi a ngaihsunten khangno mah masak ding ci tangtang napi in, tua bang om lo in ah, me vai zong transparency om lo in ah, hong thuman loh ciangin ah, tua thuman zong lak nuam, mipi hong deih, party sung hong deih, gam le minam a ding a sem ding ah hong muang mipi khualna tawh zong hong dingkhia hi ing. Tua ciangin ah khangnote i hih theihna ci ni, role model khat, gengen hi lo dingin ah dingkhia taktak ding cih ngimna tua zong a lakkhia nuam hi ing. Tua ciang mimal tangdin i cih pen risk ci ni, sonsa muh tam mahmah hi. Ahi zongin ah party sukham cihzah dongin hong gen un, party pen sukham peuhmah lo ding, party a kipat cin pek ah a ding a diang ka hih manin ah, a sukham ding am le a dal zaw ding zah dongin ah, ka ngaihsutna hi. Lotdaw ka paina leuleu, kuang ka lui nopna leuleu pen a pua i om om sangin ah, a sungah va om in ah, lotdaw sungah, lotdaw kusale khat mipi nong tel a i koih leh i gam i minam a ding sep thei ding, i Zomi movement maban ahi zongin ah, tampi tak khantohna ci ni, development tawh kisai, union budget tampi va kaikhia thei ding, a lotdaw upadi nuai ah, 2008 nuai ah khantohna tampi a om veve ahih manin ah, lotdaw kusale khat cih ciangin ah kumpi va mai biakbiak ding cih bang zong hi lo in ah, a lotdaw i rule, a kumpi, a budget, check and balance va hih ding, a pianlan thengchoh sanit tawh i gam i minam a ding va genkhia ding cih ngimna bulpi hi zaw hi. Tua kum 5 sung ka sepnop mipi nong tel a ahih leh, ka sepnop bulpi pen Zogam Zomi a dingin ah, i Zomi cih tangtawng peka pu le pate kisapna, Pasian hong piaksa i minam Zomi kembit in ah va phumvuh nuam hing, lotdaw sung pan. Tua ciangin ah Zomi ten Kawlgam hong kikhel tohtoh ciangin, minam dangte nuai-ah om loin, zekai loin ah, Zomi ten thuneihna bukim maw, Zomi self determination i ngah nadingin ahi thei bangin Hlutdaw sungah phu nuam ing cih ngimna zong hi a, dena i gengen Zomi Innkuante ngimna mah bangin ah, tualsuak minamte hamphatna maw, UNO nuai-ah tua indigenous people rights te zong a om theih nadingin ah advocacy ahi zong lobby va sem in ah, mualmite tawh ahi zongin Kawlgam bup sen ah pai theih nading cih ka ngimna hi. Tua ciangin ah i Zogam leitang kembit nuam. Zogam leitang pen Zomite neihsa hi. Pu le pa neihsa hi manin Zogam ah awng thawl leitang cih bang om lo hi. I mi lot mi yai cih bang om lo hi, tualsuak minamte ahi hang cih. Tua upadi maw zong a kip nading leitang tawh kisai in ah tua zong policy nei ing cih, nei hi hang cih gen nuam ing. Tua ciang budget vai ah dena cih mah bangin ah sum hawmna tawh kisai in ah state le region 14 teng pen sum a kikim in bana unit khat ci ni ei, fiscal year khat a hawm ding. Tua ciangin a gam a leitang a golna zui in a hawm ding, a mimal zui in hawm ding. Tua ciangin ah a kisapna dungzui in hawm in va phukhia ding cih budget tawh kisai policy hi. Tua ciang pilna lamah i leh Tedim Tonzang peuhmah in ah college maw, Tedim bangin ah technology college khat peuhmah i ngah zawh nading. Tua ciangin ah Tonzang bangin education college khat i ngah zawh nading cih bang, agriculture college bang i ngah zawh nading. Bang cih leh ei pen human resource ci ni ei, lu a zimit, mihing tha, mihing i siamna mah tawh i kalsuan kei leh i gam ah bangmah lei sumsum piam lo ahih manin i gam sungah om khangno, mipil misiamte, tansawm mongsate mundang ahi loin inn tual ah i pattah theih nading cih ngimna bulpi hi. Tua ciangin ah gambup pilna silna lamah sangsia siamahte, a diakin ei Tedim ah Tonzang ah, a diakin kei bang leh Tonzang ah sangsia siamah a kicin theih nading, sanginnte, buildingte a kicin theih nading cih, tan 4 sangte tan 8 ngah ding a kilawmte tan 8 ah, tan 8 omsate tan 10 ngah zawh nading cih bang, pilna lam tawh kisai maw, tan 8 ciang bang free education, bang ci dia, a khah meh ping ia hi sanit a om theih nading leh tan 8 ciang bangin Zolai simbu ah tan 8 ciang kumpi theihpih i neih theih nading cih bang phu nuam ing. Tua ciangin ah cidamna lamah i ciama i thana khue ci ni, health center, sub health center a om nai lote a omsak ding, sub health center a om khinte, ciama i thana om khinte taihne seiyong cih bang, tua bangin ah behlap toto ding cih ngimna. Tua ciangin ah zatui zaha a zawng a gentheite in ah manolnol takin ah a ngah theih nadingin ah policy gelkhia ding cih i ngimna maw, cidamna lamah i policy i ngim le i tup hi. Tangpi tangta a dingin ah social welfare dingin ah khangham putekte le naupangte, mizawng gentheite in ah manolno tak le huhna maw, kumpi khasim huhna a ngah theih nading kigelkhia thei lua hi. 2008 nuai ah zong tua bang ngimna nei hi hang. Lokho singpua gankhawi tangpi tangtate a dingin ah ei pen khamtung gam a tamzaw lokho singpua i hih manin ah tuate nuntakna kilapsang nadingin nipingya ci ni, technology ahi zongin sumbul a ngah theih nadingin ah huhkhia in ah a policy a thukhun phukhia ding cih gelna hi. Khawhsa an le tui nek le dawn a kicin nading, food security a om theih nadingin ah gambup sen ahi zongin a tuam vilvel in Chin State a ding ahi zongin ah a kisai kha khempeuh tawh, mipil misiam stakeholder khempeuh tawh kipawlkhawm in ah kalsuan khawm ding cih gelna nei ing. Zomi Zogam maban ciangin ah gambup innpi tungtawnin ah Zomi le Zogam mabante kalsuan zawh nadingin ah hangsan takin phukhia ding hi cih. Tua pen a kisem thei lua hi, telcing hi leng independent hi hangin ah independent candidate MP hi ta leh, party hi ta leh, Pyidaungsu Hluttaw i upadi, ni upadi nuai-ah thusun theihna, thuneihna maw a kikim, equal rights and opportunity hi. Tua ahih man minam vai, Zomi Zogam vai zong kisem thei veve ding hi cih gen nuam ing. Tua ciangin ah gambup in ah gambup level ah union a pai ding ahih manin ah federal policy, federal union ahih nadingin tua a kisemsemsa Union Peace Conference tungtawnin a kisemsemsa policy nungthuap in ah, minam dang tuamtuamte tawh khut kilen in ah telcing ka hih leh independent MP hih khat hangin ah kisem thei veve hi cih ngimna maw, minam vai nei ing. Tua ciangin ah Zomite tawh a kituak ding federal policy ci ni, a diakdiak in India te model asymmetric federal policy ci in ah ei tawh kituak ding leitang vai bang hi leh tualsuak Zomite bek in ah leitang nei thei ding. Zomite khut sungah, Zomite leitang a piang, leisung sum piang, van manphate Zomite neih thu nei in ah hamphat lawh ding cih ngimna hi. I Zomi a kipsak Zopau Zolaite kepbit in ah i minam ni a thupisak i pawite kumpi theihpih ngiat in ah Zomi min tawh bawl in ah kum simin phukhia ding cih bang zong minam policy nei hi, nei hing cih mipite hong theisak nuam ing. Tua ciangin ah minam sungah kigimneihna cihte a om nawn loh nadingin ah khuituah in i gam i minam a khantoh nadingin ah na sem nuam ing. I minam sungah kilemna, daihna a om theih nadingin ah policy sepkhiat ding kum 5 sungin ah sepkhiat ngap in ah policy gelkhia ing cih. Tua ciangin ah tapidaw biakna pen biakna dangte mah bangin hamphatna i ngah nading maw, a Buddhist te bek in ah bata i tawh biakna tawh kisai huhna sum le paite, Kawlgam bup mipi sum hi napi amau bek in a tuam ngahnate pholak khia in ah biakna a diakdiak ei tualsuak Taintate i biakna tuamtuam ahi zongin ah i Christian biakna gambup in ah hamphatna tawh a kikim i ngah nadingin ah tua zong policy khat in ah nei ing. Zogam le Zo Kawlgam a susia golhguk maw, tua a khiap zawh nadingin zong phut sawm hang. Nasep thak tampi vaihawm khia ding. Nasep thak cih ciangin ah i gam sungah company tuamtuam a om theih nadingin tua policy gel khia dingin ah upadi suai dingin ah a kisai kha mipil misiamte tawh gelkhia in ah Zanggam ahi zong Taidita cipi ne tuamtuam panin ah company lianpipite hong lut theih nadingin ah hotel ne khituah lo ngan cih bang, hotel tourism cihte a om theih nadingin ah, hong pai theih nadingin ah gelkhia ding. Tua tungtawnin ah nasep thak tampi, company le corporation tampi tak hong om nadingin ah gelkhia ding. Tua nasep a siam skilled labor a om theih nadingin zong naupang khangnote pattahna sangte ah, Yangon Mandalay te ah puakin gamdang dong ah a kisap leh hih theih nadingin ah gelkhiat sawm hi hang. I infrastructure development lam tawh kisai in ah khuapi khuata kikim in ah, liangko kikim in ah i nuntak zawh nadingin ah mei ahi a, mei tui lampi cihte hanciam ding hi hang. Tonzang gamhuam sung khuapi le khuatate a diakdiak kei Tonzang pan ding ka hih manin ah lampite kicingtakin mei tui zat cingtak a ngah nadingin ah a om khin lawsa 2008 nuai ah tua khantohnate phulkhia ding hi hang cih a ngimna nei hang. Tua ciangin ah ukna lam, administration lamah i level a khan nadingin ah khuatate ohsuh a piakhuai maw, inn 60 tungsiahte ohsuh village tract maw, a ngah theih nadingin ah hanciam ding hi hang. A tua pen 2008 thukhun nuai ah zong a piang thei thu lua mahmah hi. Falam myone sungah bang khua inn 30, inn 40 val ahih leh ohsuh ngah mang lel uh hi. Ohsuh ngah le hang ohsuh sahi khat tang khan pah ding ahih manin ah Zomite tampi tak wenthan suah beh in ah sumlut tampi tak maw i gamah hong om beh pah ding hi cih ngimna zong hi. Tua ciangin ah internet line cih khawng khuapi khuata kikimin 4G speed a hatna i ngah theih nading cih bang hih communication lamah gelna nei hang. Tonzang gam bek hi lo, Tedim gam dongah ei gam Chin Pyine cih dongah union level ama a dawldawl, a dawldawl in ah tangpi tangta khantoh nading hih theih zah in ah Hluttaw panin phu ding hing cih gen nuam ing. Tua ciang Mimal tang din cih ciangin ah i hih theihna, dena cih mah bangin ah haksatna, kiteel ding vai bel haksatna. Kei a bang bel mipi in zong hong sang tampi, cini hoih mahmah, ko ka kidempih dih uh, Amyotha Hluttaw ah mihing kua giat hi in ah, party sagih le kei independent hi in. Mipi in zong kimuhna tampi om, tampi a cini hoih in. Gampua a om tuipi galkaite in zong nong huhna uh tampi kisam. Tulaitak activity mante kiten thei mel lo, kiten ngam lo hi kei leh, mipi tawh kimuhna zong tampi om hi cih, cini hoih mahmah i gualzawh leh tampi sem thei ding hi hang. Party bulphuh a pai nuam ta mah leng hong hih theih loh ciangin ah a tomin tua mimal ah, khaugui ah luaito in ah i gam i minam kum 5 sung khangnote voice khat Hluttaw ah va pai mahmah leh cih ngimna tawh kei a sacrifice hi. I minam i gam party siatnang peuhmah gelna om lo hi. Ciangin kiteel lutna i cih pen gam mi khat i a khuai hi maw? Citizen rights hi. 2008 thukhunpi chapter 1, article 38A na ah zong gam mi khat i rights hi maw? Mipi in hong teel a, khua le tui puah dinga Hluttaw ah hong sawl leh tua va sem thei ding cih ngimna tawh a pai hi hang cih gen nuam hang. Ciang kum 5 sung i minam party muang kei bang Tonzang ah MP teng ka huh theih zah in huh ing. Kum 5 sung Tonzang le Tedim pen budget tawm ngah penpen pyine sungah myone kua lakah i hih zong a na kisa mahmah. Tua ciangin ah kum 5 sung minam vai ah tuikia le tuikia kihonkhia thei lo ding i hih manin ah, tuikia khat tuikia in gum thei lo ding ahih manin ah, kum 5 sung i sinsa, i pute ci ni ei, kei mun lian a dang ci ken, Amyotha Hluttaw lian ah khangno khat om thei leng kum 5 sung hong sin peuhmah le uh cin khangnote, tua ka hih theihna, i hih theihna khangnote in lakkhia nuam hi hang cih tua ngimna bulpi hi. In ah MP khat suah theih nadingin ah a thupi pen in ah mipi mah, mipi hong teel le bek a kisuak ding ahih manin ah sep theihna legitimate power ci ni ei, Hluttaw sungah i neih nadingin ah mipi mahmah in ah tha hong pia a, a mun a mual a om lote ahi zongin ah, ngaihsutna tawh ahi zongin ah, lungsim thapiakna maw, tua moral support ahi zongin ah kisam mahmah hi hang cih. Tua le mailam ah MP telcing a i om leh mipite thusim in ah a mun a mun a mual mual a te tawh na sem khawm in ngaihsutna teng sungkhia in kikum tangtang den ding hi hang. Sep masak ding, sep nunung ding, koi pen sem masa leng i gam a ding hoih pen ding hiam cihte kikum toto in ah i minam maban, i gam mabante i lawhcin leh sep ding geel ding tampi tak nei lai hi hang cih. Tua teng hi cin, mimal din i cih ciangin ah party pan hi tak se kei leh 2008 ah, 2015, 2020 a tui cong bang en ni ci leng mimal tang din ahi hangin zong gambup thukhunpi a laih ah 45 committee ah zong a kihel om veve. Tua le 21 Pinlung Nyilakhang a kikahsak veve cih bang zong om hi. In ah sep theihna telcing khat ahih nak leh kibang hi. Tua ciangin ah a langkhat pan gen leuleu leng gambup ah kumpi sem lo, a sui ah phoih lo ding veve lakah mimal tang din le local party ci ni, Tainta party te dinmun a level a kibang lel hi zong kici thei hi. Bang hang hiam cih leh cabinet ah kihel ding le kihel loh ding cih pen gambup a zo party in ama deihdeih koih thei ahih manin ah independent candidate zong a gualzawh nak leh gambup ah a gualzo party in ah cabinet member in zong koih thei, committee tuamtuam ah zong koih thei lel hi. Ahi hangin ah a sui ah ci ni, gambup ah kuan kumpi phuan ding cih tua kum 2020 kitel ah kitel nai lua ahih manin ah a zenzen in upmawh loh khat in ah government form phial le zong mimal tang din tawh i lawhcin nak leh party, Tainta party sen khat mah in ah kiho thei in ah na kisem thei veve hi cih ama i thahatna maw? Tua om hi. Tua pen a cikha upadi nuai ah hih theihna a kikim hi cih gen nuam hang. Tua ciangin ah mimal tangdin pen Kawlgam ah tu le tu a om hi lo in ah, 2010 panin ah 2008 thukhun nuai ah tuni ciang kiteel ah nga vei om khin in ah, 2010 kiteel, 12 Japhet Jui Kau Buai, 15 kiteelpih, 17, 18 kiteel ah mi 413 bang kiteel lut khin in ah, mimal tangdin in ah, tukum in zong tampi tak mah, za tampi tak lut lai ding in ah, a beisa ciangciang mi 12 bang mimal tangdin ah teel cing khin in ah, Kawlgam bup innpi le state le region ci ni, minam, gamke pa, gamke innpi tuamtuam ah teel cing khin uh hi cih i theih ding zong kisam hi. In ah mimal tangdin i haksatna ciangin ah ei le ei policy neih kul a omsa, den a i cih mah, i logo mahmah bang commission a va ten ciangin ah, a commission te upadi ah party te neihsa, naingandaw a lan ah ci ni, gambup a lan ah omsa a kala i zong na khempeuh hih thei lua i cih mah a cih uh ciang vua, a logo mahmah sawm vei mahmah Falam ah pai ciangin va laih in ah, tua Thang Ho le Lian Do cih vasa lim lahna logo suaksak hi ung. A kala ciangah Thang Ho le Lian Do a san le a eng hi napi in, commission ten a kala ciangah a san bek hih lel in, a thupi ah a lim hi, me tunga om ding, me laidal tunga om ding hi a cih ciangin ah, Thang Ho le Lian Do Zomite itna nek bangbang kinek ngaih tangtang phelhawm Zomite hi ve hang e ci-in ah, hih vasa lim hong thuah hi ing cih tua zong hong theisak nuam ing ei. In ah lungdam mahmah hang. In ah kei ka ngak sawt peuhmah in ka battery zong bei dek mawk ven. In tulaitak Tonzang ah om ing ei. Tonzang Zogam khuapi ah om ing. In ah sawt lo in ah mun tuamtuam ah mipi tawh kimu ding in ah, na vak kawikawi ning cih tua teng tawh a masa thu hong khum ing ei. Lungdam mahmah ei. Phone panin zong pau dan lem pha kei ei, ling kei ei. Zang nuam mahmah ei, Pu Bob Tuang, lungdam mahmah, kicing mahmah le vuicing mahmah ei. Thu tampi hong theisak cin ah, tate a lunglut huai zong thu tampi khat hong luikhia suak cin a tel nop huai maw, thu dang tuamtuam zong. Tua khit ciang MP candidate khat hina tawh policy le bangci ding ia gam makaih nop dan ding, tu lian laitak a politician kiciante khat zah ding mah in ah, a vuicing tak in ah man gen mai in, party tawh a ding ah a beisa tangthu sungah party tawh a ding ah MP Kuang Luite tawh tena in tua pen independent na hi hang a maitang phatna hi lo in vuicing sa peuhmah ing in, tua khit ciang i ngenna tungtawn in bang hang in ah independent a Kuang Lui na hiam ci nong sin, nong hilh cianna a kipan na policy teng maw tawh, na ngai policy ci ni in ah political stand ci ding maw, policy lamah nang i agenda ahi zongin, tua khit ciang Zogam khantoh ding ci mai ni in, a ning a tawng in education a kipan maw, i social welfare dong mah, education bek hi lo in, ei food security dong a kipan a ning a tawng mai nong kha va zo cin. MP Kuang Luite lakah hih ci bangin ah tu khang hun a dingin, tu khang hun naingan li hun a dingin, a khangto gamte a dingin ah, bang te na dinmun na lui pen zong kilawm le kicing pen kha inteh. A beisa hun in ah i na zak a bel Zogam a dingin khatna ah Zomi Hill Khawsu i federal ngah nading, parliament dawl nih om nading, tua khit ciang open market policy cih ciang pen a sang pen hi in ah. Tun nang a pen leitung kiu li a phazo mahmah khat le political science lam ah zong diploma tuamtuam, sinna tuamtuam, certificate tuamtuam a ngah na hihna zui in, hih khangthakte a dingin ah a lamet huai mahmah le promising Zogam makai khat in ah, maitang phatna hi lo in ah tua in hong mu ing in. En tua lakah a lunglut huai phadiak ah, kei mimal thu hi ta leh, Zomi Innkuan USA in hi ta leh a kilunglut den Zogam leitang tawh kisai mah tawh. En a beisa Zogam makaite i hawmthawhna hi kei in, i Zogam leitang a nei ding le, ni kum sawn hiam aw khat a maw, ni lot ni en piatana tawh kisai tua lian laitak MP te tong panin ah kam khat zong i zak loh thute nang hong lui khiat in zahtak huai sa ing. A nunung lam a na gen ah i federal system bang zong a beisa hun in ah, i Zogam makaite i dot ciang federal hi ding cih ciang bek hi in, bang federal system hi ding hiam cih dong le hang a ban, tangpi tangta in a thei ban loh mah bangin makaite in zong tua ci zah ciang a thuk taka hilhcianna om ngei nai kei in, tutung khangthak na hihna le political science ah education neihna tungtawnin India dan mah hi dingin cin ka paktat le a mimal thu in kong phatna ah vote a khia thei ding hi leng, tuni ciang bang vote kong piak pah nopna khat ah kei lunghimawh ahi federal i ngah zongin mata Zogam leitang pen Zomite bekin nei thei ding hi cih Mizoram dan a maw, ahih kei leh Manipur ah Inner Line Permit dan a, tua dan thukhunte na lunglutna le tua le tawh kisai in thukhun bawl ding na hanciam nopnate pen hih i tangpi tangtate in zong hong theihpih ding bel thupi sa peuhmah ing. Tua mah bangin nang tawh a kidem ding na cih takin ah kuanglui giat bang hi zazen in ah, a min in ah Zomi min, gimnam ci ni in, ZCD zong om, ZCD a panglui sanggam i lawm ci mai ni, Suan Mang zong om in, tua khit ciangin ah incumbent Pu Kham Thang na hi mawk in, Pu Kham Thang zong kei mimal a ding zen, Zomi Innkuan US a dingin mi thak, mi damdam, mi thang hi peuhmah lo. Zin Mangpi a zong a kisam ngei bek tham lo in ah mipil misiam khat hi na hi zongin, ama i sep zawh zah ding capacity le nang i sep zawh zah ding capacity khin khai a, tangpi vote neihte in a piak ding dinmun hong suak ahih ciang hih ci banga a vui cing zaw thamtham a zah tampi in ah, incumbent te sangin ah hong lui zozaw na hih manin thupi sa mahmah ing. Tua lak pan na cih takin ah, hih munah ken zong ka phawk khat ah, lawmte in zong a phawk ding khat ah, ZIUSA talk show hong ente in zong, i muh thak ding khat ah independent MP hihna tawh Kawlgam nainganzi paidan, Kawlgam politics ah party pan ah MP khat hihna le independent ah MP khat i hihna pen parliament sungah a hih theihna zah uh opportunity ahih kei leh rights pen kikim cih pen bel thupi sa ing. Tua mah bangin a diakin Kawlgam nainganzi mahmah zongah, ZCD i panpih mahmah ZCD bangin Zomite thu, Zomite in ah thu sung ding cih lunggulhna hi a, tua munah independent ahihna tawh i thusun theih nading Zogam ahih kei leh nation building, Kawlgam mahmah i lam laitakin, federal union i lam laitakin independent dinmun panin a bulpi tutna ahih kei leh platform lianpi li Panglong Conference hi ta leh, tua khit ciangin ah, tua committee tuamtuamte ah zong nang i capacity tawh kituakin dinmun kician ngah thei ding cihte nong hilhcian pen voters te a dingin ah zong thuthak le ahih kei leh a lawpkhuai thu hi cih na cih takin independent hihna tawh party le pawl tuam, kipawlna ahih kei leh pawlpi tawh ci ni in, India lam a sanggamte pau kawm ni in, pawlpi tawh kalsuan theihna hi lo ahih manin kiteel theih nadingin campaign na paina challenging, sum le pai a kipan maw, a volume mahmah zong kikhai kha thei in cin, in Zogam a om hi leng bel bangbang ahi zongin Pu Bob Tuang pen na cih takin dena na ngimna a bulpi na gen mah tawh bangbang hi leh khangno hihna tawh, challenging mate i Zomite khangthakte laptoh nading ahi zongin tua mahmah tawh hih parliament ah na sem nop teng mahmah zong ka sep theih nadingin na cih zah khatin Tonzang a vote nei hi leng ahih kei leh Tonzang khawng banga a na om hi leng bel vai Pu Bob Tuang panpih theih nadingin ah Pu Kham Thang zong i deih lohna hi kei mah tawh incumbent amah sangin zong tangzang zaw ding, zong kizen zaw ding, hih political knowledge ci ni in ah tu khang hun a kivaipuak ziate a tel zaw tham ahih manin campaign dih ni ei ci a zong hong panpih nop mahmah dinmun ah hong tun zo cin nakpi takin lungdam in. Tua munah tawmkhat, kongzing a ka zakzakte pawlkhat mah tawh a masa lama nong gen, bang hangin independent a nong lui na hiam cih ko ZIUSA talk show a dingin thuthak khat a za hi in hangin ah, nai zongin ah kongzing a bel thu tuamtuam za hangin, Kawltapa le kai kan sian ahih kei leh ZCD party in party tu in ah election a bawlna ah nang bang a cih leng kiteel kha lo cih lian press conference ahi zongin press statement bawl het kei uh in, CEC in ah kipsak hi cih ciang in nong gen tak ciangin ah, Tonzang gam ah, party tu in ahih kei leh primary election a kibawlna ah vote tang 75 a om ding lakah ahih kei leh a lang ahi zongin maw, nang i exit poll US system dan hi leh nang i san theih, nang i kaikhop theih dan in ah 45 bang a ngah kim lai, 47 ahih kei leh 48 hong suak thei hiam cihte En mailam un ah tua makaite, tua lamah thusaite tawh chance hong piak vua leh na dong nungin a yang a lunghihmawh, a lungnop loh huai thu khat ah tua ci mah election pen bel Kawlgam, ahih kei leh Kawlgam gen loh Zogam a ding, Zogam gen loh Kawlgam a dingin primary election kibawl bel tukum a dingin experience a masa pen ahih manin tua lian laitakah, tua lian laitakah makaite i mawhsakna zong hi het kei in primary election bawl dan, primary election i bawl dan ciangin ah Election Commission kikoici form a free and fair ahih theihna dingin ah vote kikoici kaihkhop a, a voters te i min sayen ahih kei leh maw voters list pen bangci bangin kikaikhawm a, tua khit ciang voters te a khiat pen bangci bangin ki-verify hiam, tua khit ciang a lungkim lohna tua bangah thu a om a leh a nungah a ki-et kik theihna dingin vote tang ballots te kikoici kep hiam, tua khit ciang i zakna dan khat ah vote a kikhiat ni pen ni saupi khatin tua khit ciang Tedim a tun tak ciangin ah a bizu sungah kikemin tua sungin ah bangci bangin ah ki-secure mate, kamdawn kiza bangci lehang tua sungah vai tampi kihawm thei cih khawngin tuate pen a sem a bawlte tung panin ah za lo i hih manin ZIUSA talk show sungah man hi man lo hi cih theihna ding kong comment theih ding om kei na heng zongin ah Zogam thu a neng a tawngin nong gen manin ah hih ZIUSA talk show ngen hi ta leh Zogam a om bek a dingte in hih thute khin khaihuai mahmahna dinmun ah hong koih na hih manin tua pen na citakin transparency i kipatna tu khang hun a naingan i paidan khatna rule of law om ding, nihna good governance hi ding, thumna transparency om ding, lina sem a bawlten capacity nei ding cihte nang a dingin hong kicing pek mah ahih manin lungdam huai sa ing. Hong dot beh ding uh zong om tuan kei den a na gen sa mah bangin siam hong sa ing. Zong ZIUSA talk show ahih mah bangin ZIUSA i politics tawh kisai, gam le minam vai tawh kisai ka san dan uh Zomi movement a cih in bang ahi hiam mata self determination ngah theih nading hanciamnate cihte zong nang a dingin thuthak hi lo. Tuate dinmun ah zong pang hamtang ding hing cih ZIUSA talk show tung le tangpi zakna hong promise na hih manin pen ZIUSA talk show le Zomi Innkuan USA a kipan hih hong za ngaite a dingin ah lungkimhuai mahmah in ngaihsun ing. A neng a tawng dongin zong kidot thei zong om nawn kei in, gentehna in a beisa hun in ah a kisem lo ci ni ci leng Kawlgam naingan i platform ah NCA sungah kihel theih nadingin Zogam galkapte kihel theih nading cih zong tua zah dongin ah a pang zo dingin ah a beisa hun a makaiten a na pan ngam loh mabante ahi zongin mata a na gen ngam loh maban tuamtuamte zong a gen ngam dingin ah hangsan dingin ah tua na thugente tungah zong kimu thei in thupi mahmah, lungdam mahmah ei Pu Bob Tuang. Hiah ka lawmte in ah kuppih nop ahi zongin kei mudin mun panin ah tampi kicing takin hong gen khin na hi ciang tam hong gen beh, hong kuppih kei dingin talk show ahi mah bangin comment a bel donnate kician ding, tua dawngten zong kician ding cih khawngin hih pen talk show ahi manin discussion hi den kei zaw in a dong cih bang zong om tuan lo in tuni a special guest ten amau dinmun hong gen dingin tua munah ZIUSA talk show ten zong hih ci bang hi leh hoih lo ding hiam cih tua thusun kik theihna a kinei hi in. Ya, ka lawmte Pu Dong No ahi zongin tua khit ciangin ah Pu Suan Pi ahi zongin amau nang tungah kuppih nop ahi zong dot nop amah le amau hun hong pia dingin ah in Pu Suan Pi nang hun nong pan ding ia. Aw, ai ve. Lungdam, lungdam hang e. Ina, ya, Pu Kam No ahi zongin mata, Pu Bob Tuang ahi zongin ah ZIUSA i makaihna tawh kibawl talk show a nong kihel uh a nakpi takin mimal ahi lo in ah ZIUSA min tawh lungdam hong ko kik nuam ing. Bang hang hiam cih leh a hong en, online pana a hong ente ahi zongin no mahmah in ahi zongin ah nong theihpih ding uh a ka hong gen nop in ah Zomi Innkuan USA in Kawlgam election 2020 ah pen party ahi zongin, mimal ahi zongin endorsement ci ding a, panpihna, ahih kei leh thapiakna, backup na ci ding a, a tawsawnna ci ni maw, om lo ahih manin ah, tua pen mi khempeuh in ah ZIUSA pen ZCD te ahi ci ahi zongin, NLD te ahi ci ahi zongin, Independence te ahi ci ahi zongin, tua bangin ah ZIUSA pen ding lo hi cih tua khatvei hong tangko, hong gen kik nuam ing. In ah mimal a, a gentehna in ah mimal a beisa in ah Zomi, Zogam huhna tawh kisai in ah, a Zomi khempeuh tawh kisai in ah ZIUSA in a kisapna zui a, mi a kihuh bek hi in, Zomi a kihuh bek hi in ah, party ahi zongin ah candidate a ding pen endorsement, Zomi Innkuan in tua hoih sa ung ei cih om lo hi cih tua theih masak ding le, i theihsa ahi phial zongin mah tawh i gen, hong gen pha kik nuam ing cih tua hangin ah zong tuni in ah, no independent a tang ding a omte zong, talk show a hong kisam hi cih tua zong theih ding, mailam ah zong party a a dingte ahi zongin mah tawh ZCD pan a kuang lui dingte ahi zongin ah, NLD pan a kuang lui dingte ahi zongin ah, hun a hong piak zawh nak uh leh ZIUSA talk show ah pen kuamah sap loh ding, sap ut loh ding kinei lo hi cih tua khat hong gen nuam ing in ah, i cih taksa mah bangin ah nakpi takin ah, politics lam ci ding ahih kei leh i minam vai tawh kisai i gam dinmun nak tel mahmah man ahih manin ah nong gen khempeuh kicing in ah, tua takah a diakin ah a beisa in ah nang a pen Amyotha Hluttaw ci ni, lam khat pan ci lehang, minam palai ahih kei leh minam tang mi tak lian na hih ciangin ah minam tang a a ding ngiat na hih manin ah tua takah pen i minam min tawh ahi zongin i minam vai tawh kisai in ah nakpi takin ah na genna sa mah bangin ah minam a ding pen bel, a development bek hi lo in ah minam i identity tawh kisai zong nakpi takin ah hong dinpih dingin ah kei bangin hong mu ing. Bang hang hiam cih leh a beisa hun lai in ah i Zogam sungah ahi zongin mah tawh i Kawlgam sungah a diakin ah i Kawlgam sungah pen, ZCD matpung a ten register a bawl kik ding tak ciangin ah Zomi om lo hi cih a kipanin ah buaina tampi a omna i theihsa hi maw. In tua tawh kisai in ah i den in ah i khua laite ahi zongin ah United Nation Declaration on the Rights of Indigenous People a kici tua tualsuak minamte tawh kisai hamphatna ci mai ni in ah, tua article pen, tua declaration tangkona pen Kawlgam kumpi in zong 2007 kum in ah ratify ci in ah a kipsakna a neih hi in ah 2007 kum maw. In ah tua sunga thu omte pen zui ding ci a a kiciamna khat ci mai ni ei pau in. Tua sunga thukhil article sunga pen, article 33 sunga bang na ci hiam cih leh, tualsuak minamte in amau i identity pen amau mah in khensat thei ding hi. Indigenous people have the right to determine their own identity ci in ah. Cinopna, i Zogam sungah ahi zongin ah, i Kawlgam sungah ahi zongin ah, Kawl kumpite in Zomi a hong ciamteh lopi, Zomi i kicihcih pen a khiatna om ding hiam, ahih kei leh hih pen gamdang mi cihna hi lo hiam cih i lungsim ah mi tampi in ah a thu ngal lo, ahih kei leh a thu dik lo paulam in ah, mi kilau lawngsak maw, kiling lawngsak, kilunglausak in. Tua pen a taktak in ah United Nation nuai-a om Indigenous People Rights te i thukhu article sung, tua pen Kawl kumpi in 2007 kum ah a kipsakna sungah article 33 ah tua takah minam indigenous people a kicite in ah amau i identity pen amau mahmah in amau deih khensat thei ding hi. Gentehna in Zomi i cih, a kici i deih kei leh zong, minam min ding khat i deih kei leh zong pen ei le ei a kici thei ding dinmun ah a kiom. Pen tua Kawl kumpite in a zuihsa, a zuih dingah a thukimsa hi in ah, Kawlgam sungah minam min dingin ah Zomi cih Kawl kumpite in hong theihpih lo, hong thukimpih lo ahih manin ah zat loh ding hi cih bang mawk pen na nungah sikha kici phial ding a, naupang khem in ci lehang tua tawh a kibang thu ahihna zong i gam sungah tua nang bangin MP nong ngah leh hong tangko khia zo dingin ah, lunggulhna nei hang cih tua khat hong behlap nuam ing in ah, tua ciangin ah kong dot nop khat nih om in ci ni in ah, tua pen bang hiam cih leh i Zogam sung pen a diakin ah ei Zogam saklam, Chin State saklam ah te pen i khantoh lohna pen a diak bangzah in ah, mi i phak lohna pen bang thu pen hi dingin mu na hi hiam? Tua na muhna tawh kisai in ah nang bangci bawl sawm na hi hiam cih khat tawh tawm khat a detail ahi kei zongin mah tawh, vo hong pia ding bang hi leng, a zenzen in kei bang, ka khua a om hi leng nang hong voh, nang voh hong pia ding dinmun a om ka hih teh nang bangin nong bangci bangin nong convince zo ding hiam cih maw. Tua ciang a nihna Kawlgam kilemna tawh kisai ah UPDJC a ci ah tua tengah i minam i Zomi min tawh ahi zongin ah lut theihna khat om bang hileh ei i Zogam ahih kei leh Zomi min tawh i gam ki-uk dan ding federal bang a kingah thei dingin Kawl kumpite in hong vaihawm khin ta bang hileh tua tekah i state ahih kei leh ei self determination i ngah theih nadingin ah ei le ei vai kihawm nading thukhun dan ding khawng koici gel lehang idea na nei hiam cih tuate gel, nang hoihsak dan tawm khat mipite tel dingin nong kuppih lai ding hiam cih tua khat hong gen nuam ing in, den a ka gen United Nations on the Rights of Indigenous People pen ei Zolai in zong a kipei hi cihna tua a copy deih leh zong kei kiangah kingah thei ding hi cih tua cawng ia kawm ni in ah tua khat ahi zongin ah hong gen nuam ing ei. Lungdam ei Pu Bob Tuang. Lungdam mahmah ei. Dong dawng pah lel ding hia? Aw le, aw le, dawng pah ding ei. Lungdam mahmah ei Pu Suanpi. Tua ciang tena ka mangngilh khat, party a lut cih pen, kitel lut cih pen a thukhunpi nuai-ah Hlutdaw, Pyithu Hlutdaw ahih leh 25 maw, kum pian kum 25, leitung mipil misiam upadi siamte i ngaihsutna hi. Taing ne pyine zong 25 mah hi in, kum 25. Tua ciang Amyotha Hlutdaw ciangah kum 30 maw. Tua hi in, tua kei 32 hi ta. In ah qualify ci ni upadi ah. Tua ciangin ah party ah 2025 ngak lel in cih khawng zong om in. Tua ngak ding ci leng zong bangmah amah khanchet om lo maw. 2025 ciangin ah party ah MP election politics lut teitei ding cih zong kei i dinmun hi lo in ah, tutung pen lut teitei ding, kum 5 sung mailam bang thu hong piang ding cih kithei lo ahih manin ah tua lut teitei ding in ah, tua kum 5 sung in ah Hlutdaw nainganyi ah hih theih zah bangin ah pan la in ah na sem ding cih kei dinmun hi. Tua hi in ah 25 ciangin ah MP ka lut teitei kei zongin ah minam le gam a ding, amyotha yi ci ni, national politics a dingin ah ka hih theih bangin ah pan la veve dingin ah khensat ing. In tua nong dot tawh kisai in ah Kawlgam ah Union Peace Conference ci ni, 21st century Panglong pen kumpi thak NLD panin hong patkhiat hi in ah 25, 2015 kitel hong gualzawh ciang 16 ciangin uh hi. Tua hi in ah 16 kum ciangin ah Chin Pyine a gualzo ZCD bek ta in ta, tualsuak party ahih manin ah tua zong Chin Statewide Consultation for 21st Century Panglong ci in ah phuankhia ni ci in ah keimah mah in ah ZCD President Pu Cin Sian Thang a inn ah Yangon ah a tanute in ah a tunna va hawh ngiat in ah tua gelna zong tua bangin hih khen ni, consultation khat ei bek kah ding hi teh, Zogam sungah om party tuamtuam le CSO tuamtuamte kiangah Panglong i le khan ah i puak ding thu le late kum hi ci in ah kikum in ah ka hih ciang un ah meeting sam in ah standing committee phoih. Tua panin ah USA ci ni, USA American te i leitung bup gam tuamtuam democratization a huhna fund 24,000 dollar kingah khia in ah tua zong Zogam ah a om nai lo ci ni, Zomite makaihna nuai a om nai lo ci. Tua kamkupna pi zong ko ka vaihawm khiat uh hi ci mai ni maw. Tua pan a hong pai toto in ah Panglong i la khan tun a thum veina, a li veina hong hi ta in nung diak in ah peace process maw. Tua lut theih nadingin ah lampi a diakdiak in ah thautawite ci ni, EAO te thautawite phoih khat. Tua ciangin ah 2015 a gualzo party te kah thei cih nam nih om in ah a sup hoih bel tampi in kikhen ci ni, galkap tawh. Galkap a sup hoih khat, Hlutdaw a sup hoih khat, a suya a sup hoih khat. Tua ciangin ah thautawi maw, mualmi thautawi EAO te phoih khat. Cih bangin tua ciangin ah tua thautawi a kahte zong NCA ci ni, gambup kilemna letmat kumpi tawh a thute, tua le a thu nai lote pen observer cih dan ahi kei leh a kisam tuam ci ni, kumpi tawh a kihona zui a kisam cih bangin ah nam tampi in ah pai in ah tun a li veina bang kikah khin in ah ei Zomi sungah zong tua bang ci ni, thautawi tawh mualmi tawh a om i neih zong a om hi in ah i theihsa tek. Tuate zong a lut theih nadingin ah a lampi zong leng tua 2025 ah maw, a lampi a om thei lua thu hi. Thukhun nuai le tua peace process nuai ah a om thei lua hi. Tua peace process nuai ah a lut nai lo thautawi kipawlna FPNCC te a kipan union tawh letmat a thu nai lo maw? Thautawi kipawlna gentehna Naga cih bang, Taidida cih sen maw, region sen bekah letmat thu cih bang tampi om in ah, a lut nai vet lo cih bang zong thautawi kipawlna a sungah a lut nai lo, AR te a kipan cih khawng zong a om hi, gentehna maw, i gentehna hi. Hi in ah tua thukimna yun tua Panglong Ngilakhan li vei a kibawlna ah tun ah a thukimna Union Accord ci in ah a seihpai thumna hi ta in ah, nungak ka et leh a thangahhuai mahmah khat bang ah gambup i thuneihna mungpi thumte ci ni, okchoyi, upadi piuyi, tiasiyi pen gambup sen union level ah zong kipia ding, tua ciangin ah Taidida ci le state le region ah zong kipia ding, tua ciangin ah kupai okcho khuai ah ditate in zong tua thuneihna mungpi thumte maw ki-ap ding hi cih thu khat om in ah, tua zong thangahhuai mahmah. Ei naingai hi, DC bek hi lo in ah self administration cih bang ai kei leh autonomy ci ni, political autonomy khat i ngah theih nadingin ah tua zong ei Zomi a kici diak ci ni, a sang diakte a dingin ah political goal khat a i ngaihsut theih ding zong lampi a om thei ding thu khat in ah thangahhuai mahmah. Tua federal tawh kisai in ah tulaitak Kawlgam bup in ah tua 2008 nuai ah hi thei nai lo ahih manin ah a lampi tua 2008 pua ah peace process, tua Union Accord tungtawn in ah, thukimna tungtawn in ah, Pyidaungsu Thabotu Sachok tungtawn in ah 2008 thukhunpi puah dingin ah federal constitution gelh ding cih thu hi. Tua tangtung nai lo, a process ah a paipai lai maw. Tua hi in ah thukhunpi gelh federal, Zomite in federal Kawlgam ngah leh i federal policy ding, ai kei leh Zogam, ai kei Zomi state constitution bang gelh ding hi leh thukhunpi gelh ciangin ah nam nih om hi ci leitungah. A masa in ah union maw, federal constitution kigelh masa in ah tangmi tuamtuamte, minam tuamtuamte gelh in ah, tua zui in ah Taidida ci ci ni, state le region te ah koizah power ap ding cih maw, division of power ci in ah a kammal tawh koizah hih ding, pia ding cih thu hi in ah. Tua ciangin ah nam khat leuleu ah state te in ah minam tuamtuamte amau deihdan constitution bottom up a gelh in ah, tua pen tua gambup thukhunpi, gambup kumpi tungah koizah thuneihna power pia dingin ah, gamkete in thuneihna koizah la ding cih, amau deihzah, ei Zomite in ko hizah ka gambup kitual vaihawmna dingin kupai okcho khuai ah dita ka hih manun hizah deih ung. Ahi zongin ah gambup ah hizah bek thuneihna hong pia zo nung i cih leh tua zui ah pai cih nam nih a om maw. Tua hi in ah Zomite in Zomi state ai kei leh khat peuhpeuh ci ni, political autonomy khat ngah in ah constitution bang gelh hi leng, a masa in ah i kikup ding bel i leitang koici a huamsak ding, territory maw. Tua ciangin ah i structure ci ni, i lotdaw koici a unicameral hi ding maw, bicameral ci ni, i lotdaw nih koih ding maw. Ciangin a sui ah tettan koici ding, koici kiteel ding, unit tampi cihte pen consensus i lak kul lai in cin maw. Hi in ah kei bang ka ngaihsutna ei tawh kituak penpen ding bel den a ka gen, India te i federal ci ni, federal ci ni nam tampi om in cin, a tam in gen ni ci leh asymmetric federal kici thei in cin ah, a thu mang i federal pongsan ci ni in ah, a Mizoram te i India lianpen state ten constitution nei kei in ah, a gambup upadi nuai constitution ah nausatwe ci in ah, Tua nuai a bel a hih theihna maw, i pine tuamtuam a kibang lo minamte leitangte in ah amau a dingin ah a tuam vilvel rights amau dan amau context zui a a gen uh cih bang om in ah tua khawng zong pen en ei tawh bang kituak pen ding i hi hiam, i leitang vai ah, leisung sumpiang vai maw, koi cih ding hiam, natural resource sharing koi cih ding hiam maw, gam bup kumpi tungah koi zah pia nuam i hiam, en koi zah lai i gam koi ci puah ding hiam, i gam thuneihna i kepbit nadingin koi dan, security koi dan, longchong i sanit maw, muara nei ding hiam cihte ei mipi khempeuh makai khempeuh in ah i kikup ding tohtoh ding suak in cin. Nunga Zomi, leitung bup Zomi khawmpi Malaysia ah 2019 a kibawl in zong tampi kikum khin hangin Zomi Constitution Drafting Committee kiphuan in tua sungah zong kei zong khat in kihel kha in ah tu dong bel a process ah paipai lai hi cih, challenge zong tampi om hi cih tua hong gen nuam ing ei. Pu Suanpi gen khak lo om le la hong zasak kik in la. Hong dam ei. Zang lo vei lo, Pu Bawm Tuang, thupi mahmah le ZIUSA talk show a ding ahi zongin Zomite sungah forum a tuamtuam bel hi kei in election campaign a dingin politics taktak ai kei le thupai a tu khang hun tawh kituak a mata politics a gen tangtang hong suak cin. A beisa hun in ah a makaite i simmawhna le i neu sengna hi peuhmah a kei na mau zong zahtak hang in. Ahi zongin hi ci zah in ah politics paidan hong gen het kei uh in. Tutung amau zong hong gen ding un lamen hangin, mailam hun ah zong ZIUSA talk show in na sam lai nungin hong gen kha thei dingin lamen peuhmah hong gen ah, i gam zong khangto ahi ciang. Thu khat ah, bang ci leh nong gen sa teng thangah beh huai. Pu Suanpi hong dotna tungtawn in ah, ZICKL khawmpi a thukimnate zong a panpih ding bek tham loin thupi ka sak lai khat ah tu khangno, tu hun takte, khangno tampi tak a diakin typical kai Zomite ahi zongin, Kawlgam vaigam a om Zomi khangno tampi takin a lawp mahmah ahi mata. En gam nuai Zogam tangvalte vai dinmun bang zong a beisa hun in ah i MP te in amau dinmun pan, hahtakin kiciantakin panpihna cih bang hong ding ngam kei uh en, tutung in ah nang ding ngam ni teh cih hong kigal mu thei, nang kam panin ah i zak lian lo hang, gentehna in ah Kawlgam politics paidan en le hang, Panglong hi ta leh, NCA hi ta leh, vai khempeuh a hawmpi a bulpi a inntek a sem pen UPDJC hi in, tua sungah zong Zomi makaite om napi in, tuate in ah ei Zomi min tawh, thautawi ahi zongin, gamnuai mite ahi zongin, hih Kawlgam i peace process mate, peace process sungah, kumpi le Kawlgam bup kumpi le galkapte in tha a piak mahmah peace process sungah i Zomi, Zogam galkapte a kihel theih nadingin panpih theihna le dinmun kician ngah theih nadingin lampi tampi om hi mah leh nang zong na muh, na kipanpih kha lo, na kituantual lo kha, na kithusim kha lo, na kithei ban kha lo ahih manin ah, tutung MP candidate te sung pan nang kam panin ah za ahih manin lawphuai sa ing. Na cih takin ah, election hong om dingin election, a hun ciangin ah nang hun hong tun ciang ngakin 2025 ngakin cih khawng hong kikamciam hang election le gam le minam na ding nasepna chance i cih bel, chance i cih pen nih vei hong pai khol lo thei ahih manin tutungin ah, party kah lei pan na kah khak lo a mataw, independent, suak taktak a nang kiantang dingin ah nong om pen bel hoh Nungta Pasian i deihsakna ahi tam cih zah dongin ah tutung a na thugente in hong zo hiam? Tua zah dongin ka mu a, en gentehna in 2025 a dingin nang pen khangno lai nawn ahih manin na kici hang khangno nawn het lo. Kum by law in ah, election law in ah, a khon, a phalna ciang zong na kheng khin ta. Tua mah bangin 2025 ciang bang a ngak hi leh cin zong tu lian laitaka kongzing a thu i zak ahi party sungah election kibawl le election politics tak ciangin zong, makaite in tua ci bangin leadership le governance tawh hong paisuak hi leh na ngah nawn lo ding, candidate na ngah nading bel chance pen zero ci leng zong kikhial lo ci mai ni maw. En tua khit ciang nang pen junior mahmahte i cih sam hang tua maithak party lianpite pana maithakte i en pak le hang zong, en Tonzang ah ahi zongin, Tedim ah ahi zongin tua candidate maithakte bang kitel ma deuh, ahih kei leh tua party siauh lua a ten ma deuh khawng a party membership lut khawng hi mai thei. Kongzing ah zong comments tuamtuam nang personal tawh hong kifaihna, hong ki-forward bangza mu liang ing in ah, gam le minam a ding sem ngei kei cihna a kipan maw taw. Zan diakin a party a panpih pan hi, a sepna om nai lo hi, ngak lai hen cih khawng na mu ing in. Ana khasiathuai le a dahhuai khat ah a tua maithakte in ah bangteng hong sem ngei hiam ci a, a kidong hi leng lo a kidawng thei tuan lo ding. Tua maithak teng in ah gam le minam a ding bangteng hong sem uh hiam ci leng kei bangin ka genpih ding, ka gen zawsak ding le ka zak om peuhmah lo. Tua munah tu zingsang in ah denin zong gen kha ing in ah a kipawlna lianpi khat mah tawh zong holimna nei ung ci ing in. Tua munah nang pen hih US system dan hi leh senator ding a kuang lui hi mawk nai ve maw? A miu ta lut do cene in ah senator ding a kuang lui na hih manin, nang MP kuang lui dingin hong kingah bang hi lecin ZIUSA a dingin zong zinmangpi level in ah a saphuai zah dingin, na pilna na siamna ahi zongin, na hanciam nopna ahi zongin, na theihnate kicing hi cih pen mu thei ing. Tu zingin ah ka kikupte puite tungah gen ing in, party lianpi pawlkhat a diakin Zogam sungah party lianpi sungah senator level, congressman level dingah candidate dingah kikoihte bel a mimal kiphatsakna hi het kei in, US ah Zomi Innkuan USA min tawh MP hong ngah ciangun zinmangpi a sapzah ngam ding level a nei lo ka simmawhna hi het kei in, le ei Zomi movement tana i gen ZICKL thukimna cih khawng a thei ban nai lo. Bang ci dia spoon feeding a i hih ding pawlkhat hong om mawk in, gentehna in kei bangin Oklahoma senator pa tawh nang hong zin dingin ahi kei zong tua candidate dang khat hong zin dingin, tua teng zin dingin ah hih pen ka gam vua ka senator uh hi cia ka kisialhpih ding, a ka kisialhpih ngam lo zah dong ding candidate tu khang hun in ah kinei ta mawk in tua pen Zogam a dingin ah a khasiathuai mahmah khat hi cih tua khat hong gen beh thei in, a hang nang a dingin ka lunghimawh mahmah khat leuleu ah i Zomite dinmun zong ZIUSA talk show te tungah, ahi zong hong ente tungah ka gen nop thu khat in, hih ci banga talk show ahi zongin, pedestal banga forum ahi zongin mada, sanggampa Lawm Suan Tuang i hanciamna tawh, Zogam kal, mailam Zogam kalsuan dan ding a cih holimna Zoom te ahi zongin, politics lam hi ta leh i theihna experience a kikumnate sang mahmah ta sa in, mipil misiam tampi takin zong gen uh. A kikumte zong, a ngaza ngaite zong, a hanciamte zong, nang a kipan tuni a nong tuppite zong sang thei mahmah. Zogam a dingin ah lametna ding lian mahmah, very hopeful ci dia, ai kei leh lametna ding sang mahmah, lungdamhuai mahmah. A hiang ka lunghimawh gige khat ah, hih Zoom pan a conference tuamtuam, holimna hi ta leh, pedestal talk show hi ta leh, ZIUSA talk show a te kipan a hong ente le thangte le tuni a comment en suk le hang, nang thugen teng bang tha a ngah mahmah vive ai ve maw? Hong thukimpih le vote khia lian ding, hi tengin vote khia thei, online a vote khia thei leng bel na ngah mahmah ding, landslide a ngah ding. A hiang a taktak cianga vote khia ding pen, Tonzang bang ai le Tonzang myone sunga i khuanu khuapate tual sunga om tangpi tangta ahih manin, tuate in hih online a discussion teng, i holimna teng na thei ban lo kha ding cih pen ka ngaihsut ciang mah tawh, a kei le na digest, na tel khin lo ding. En party lianpite ahi zongin, tu lian la incumbent pa MP te ahi zongin amau bel metang ngah theih nading ciang tawh zong na kalsuan kha ding uh, pawlkhatte in ah beh le phung tawh, pawlkhatte in ah kampau tawh, mah tawh, pawlkhatte in ah sum le pai tawh me na suai ding ci mai ni maw? Tua munah ta nang a dingin ah ka lunghimawhna khat bel hong om hi. Tua ahi zongin tua dingin zong a kigingkhol ding le na gensa mah bangin ah tu ciangciang zong khua tuamtuam ah campaign ahi zongin holimna nei kawikawi khin, activity zong social media a suak khin ai lo cih bek ka zak men, tua khat ding bel hong lungnuamsak in. Vote khia dingte in bel hih online a social media i thugente na thei khin khol lo, hih sunga hong thukimpih a tamzaw pen bel vote khia thei lo vive hi zaw pian in. Tua munah nang mahmah in zong a mun mualah i khualama om vote neite tungah nang mahmah in na hanciam ding, hih ZIUSA talk show hong en, Tonzang khua sunga om, Tonzang gam sunga om vote nei peuhmah in zong i kigen sawn tek ding maw? I nu le pate i simmawhna, i neusekna hi peuhmah kei in, hih ci banga politics sangpi pen kithei ban het lo dingin vote tang sim le hang, tuate bawng ahi zongin, tuate beh ahi zongin, tua kampaute ahi zongin, sum le pai tawh tua ci banga bang ci le contractor ai kei le tender te i mi ci banga hong om ngeingai mawk ding ahih manin tua munah ZIUSA talk show te in zong i Zogam a khantoh nadingin hih ci bang politics taktak tawh i makaih zawh nadingin mawhpuak nei hi hang cih Tua mah bangin nang a dingin zong challenge cih cih tawh hong kup behbeh bek ning in ah, Pu Dong no nang na kuppih nop om hia? Tua khat ken a kal hela kong gen thei pak dia. Ya, gen o, gen o. Tua ciangin ah, a ta chet ci ni, kei a thahatna, kei pen Tonzang gam, Tonzang a suak, Tonzang gam maw, ka native township. Tu dong mah khua maw, Mauvom khua teng lai in ah, i Tonzang gam i haksatna, lampi haksatna, sang haksatna, lo khawh nuntak zia haksatna, kei i mipi, a mipi ci ni, auchia mipite i haksatna. Tua Tonzang gam a kei kidempih dingte bang zah bang sangin ah a theihpih ding maw? Yinbat chin tu ci ni, khansa chet a tu a thuakpih ding, a sana na le thei ci ni, a telpih ding. Kei kidempihte lakah om lo hi, kei pen a teng lai ngiat, lo khawh singkuak zong a thei khin, ko Tonzang gam i haksatna, a diakdiak Tonzang gungalte nuntak zia, amau i nuntak zia, a vei zia, a lungsim va om a thei ding, amau haksatna a va pulak ding tangmi khat hihna tawh, kei zah ah ta bang nau banga maingap taka a gen theih, a gen ngam ding uh, tua ka kidempihte ah om lo hi cih zong thei ing. Tua ciang a tamzaw pen mun dang pan hong paite hi maw? Ci mawk ne, myone dang pan. Myone dang pan hong pai uh ka cih pen a thukimpih lo, a mawhsak hi keng in ah. Tua Tonzang gam i kusale vai pen ngaihsun taktak leng, Tonzang gamte, kote Tonzang gamte i Satan kici thei hi maw? A mun dang a ci ni, tuate kusalete hong sem ken cihna kei in ah, mun dang a te sangin ko a om thei gegu, ko Tonzang gamte in ah ko vai va gen le ung hi mawk lo hiam? Tua zah a a gen thei ding, a vei ding, mipi nuntakna a tel ding om lo hi, kei zah a om lo hi cih zong mipi in hong thei mahmah leh tua zong hoih ding. Tua ciang tena ka mangngilh khat, Pu Suanpi hong dot, ei mite i budget a kipan mi lakah i tualniamna, i zekai detkeina pen Hlutdaw gen nadingte ah ei mite mi aana in ah gen ngam lo mawk hi hang. Naingan cih pen ei khuan-i a dingin ah, ei rights a dingin ah a kifight hi maw, a kifight hi. Hlutdaw i cih zong a Kawlpa in gen i cih leh ngian-i taihpuan i lungsim khuak tawh upadi nuai ah kidemna hi maw. Tua i theih mahmah ding. A omsa budget khat, Hlutdaw yangpongui hawm ciang, ciet yangpongui hawm laulau ciangin sagawh vokgawh kul laite tangmi in i theih lai ding hiam? I palai i cih in ah, Messenger, Facebook zang te hang hawm, ei mun ei mual a te kam hong theihpih ding, a gen a va pulak te hi, i pu i ya i to hi lo hi, a i sawltak ding hi, i to mahmah ding. Oi, ei, thupi cei tua ci banga challenging na nei ngam maw? Na kei zah in ah a khua le tui, a gam Tonzang gam a it ding le a deihsak ding om lo hi cih lian mah zong Zogam makaite i bangci ding hi a, i challenge ngam ding, politician kician i hi a leh hi tua ci banga kamciam i pia ngam ding pen kei mimal thu in lunggulh peuhmah ing in. Ya, Pu Dong no gen ma in ah, den a i cih dan in ah, nang lam pan in ah advantage ding maw, ahih kei leh a ta chet a om tampi tak zong om ahih manin ah, lungdam huai, a thu in bel den in Pu Suanpi cih takin ZIUS in tutung Zogam kiteelna endorsement cih bang zong a kipia bel hi kei ngei mah in. In tua khit ciang, i theihsa mah bangin US gam a om Zomite zong, tua i Zogam a om party lianpite kalsuan zia zong hong ki-en veve hiam ah. In tutung party lianpite pawlkhat in bangin zong a kampau beh le phung le ahih kei leh tua nam, tua kampau kual, tua kual cih dan khat a hawmbawl nidang lai, Masala hun lai dan a party kuang lui ding a hawmbawl dan khat a a pai dektak hun khawng hong om takte, a US lam khawng zong hong lawh mai in, US, ZIUSA in collectively in ah mi khat bek ahi zong party khat bek endorse ding pen hong lem pha lo ci mai ni maw. In tua khit ciang, a tua ahih manin, bangci ding hi a, hong ki endorse lo hi a ci bel hi keng in, tua ci hangin ah, advice ahi kei zongin ah na san thei a le, ahih kei leh ZIUSA talk show hong en hi Pu Bob Tuang i kal gam maban dingte le amah dinmun tha a pia nuam, vote tang a nei lo, tuipi galkai Zomite in mataw, ahih kei leh Kawlgam zanggam a om, a Kawlpi Yangon Mandalay a om Zomi peuhmah in ah ei khua tui ciat pen hih ci bang thute tawh kisai in ah lam i lah ding mataw. En US bang ci leng khua kipawlna tuamtuam om in, Tonzang khua pan a kipawlna, Tonzang lawm cih bang ahi zongin, Tuimui cih bang ahi zongin mataw, Dalkhai cih bang ahi zongin, kipawlna tuamtuam om in, tuate in hih ci bang politics pen a gamdang ahi zongin, Yangon Mandalay a om a thei zaw deuhte in ah i khua lam a om i nu i pa sanggamte i hih theihna ciang tawh lam i lah ding bel ZIUSA talk show panin ah hong hanthawn nuam veve ing. En den a Pu Suanpi cih takin endorsement cih bang kipia kei in, ei hang social media pen tangzang takin kizang kha mawk in, Pu Bob Tuang zong mimal lianin Facebook tungah ka muhna bel om kei in, nang a hi loin hong kikona, hong kizahpihna, kei i Viber group khawngah ka kihelhna tawm mahmah in, tua hangah zong thu a za lo bel hi kha ning in, ahi zongin khatpeuh in, ahih kei leh party dang sungah khangno khatpeuh in ah, ahih kei leh a om mawh khat mahmah a phengphi khatpeuh, ahih kei leh mi muan tawh ahi khol lo khatpeuh in ah hong kona cih khawng pawlkhat in ah ka muh loh khak ding, lunghimawh hiam ah, tuzing bang zong hong kikhak beh in, personal ah hong kei khawng zong mu ing in ah, a tua ci a leh bang ci ding hia, Zogam galkapte khaktansak ding cih khawng mataw, ahih kei leh ZCD party in ah a panpih kei leh NLD party a panpih kei, ahih kei leh tua khaktan leh cin loh nading in ah, hih independent pa in hong lui a leh i gam nuai ah sanggamte, Zomi galkapte khaktansak ding a ci a hanciam om ahi tam bel thei het keng in, ahih kei leh tua ci bang i tha tawh mi a to giapgiap khawng tu khang hun ah om lai leng kilawm in, ZIUSA talk show hong en peuhmah hi ta leh hih a za kha peuhmah in, en kei theihna ciangah ZIUSA ahi zongin, ZRO ahi zongin, hih Zogam kitelna ah kuamah endorse lo, bek tham lo in ah kuamah khaktan het lo hi cih pen hih ZIUSA talk show panin ah tangpi zak dingin ah gen ngam ing. A diakin thauvui thautang mah zong kikihta veve ahih manin, kei i kimel theihna le kithuzakna tungtawnin ah i Zogam galkapte in ah a mimal khatpeuh, party khatpeuh pen tuamgup nei het loin free and fair election om theih nadingin ah deihsak zaw uh hi cih pen bel limtakin ah kiciantakin gen ngam ing. Tua tawh a kito kha, kito cihte pawl mataw, hong kitua cih ding hi cihte pawl a diakin man gen mai ni in, thusim hi kei in, India lam ah i sanggamte sungah nidang lai-in tua political culture kizang kha in, Kawlgam sungah, Zomi sungah tua political culture peuhmah lutsak lo ding, zang peuhmah lo ding hi hang cih pen ZIUSA talk show hong en kha a kuamah peuh tungah hong hanthawn hong zawn nuam ing. En thauvui thautang tawh kivau cih khawng pen tu khang hun a dingin ah nainganzi gam le minam makaih nading dinmun kician hi nawn peuhmah lo hi. Ahi zongin minam khat a kip nadingin hih bang dan tha le ngal kisam hi cih pen ZICKL khawmpi ah zong thukimna le hih peace process ah, hih tu laitak ah nainganzi a khen a cin political environment tawh kituakin platform khat i ngah zawh nadingin ei tha le ngal i vengpamte nei ahih leh en zong neih loh phamawh hi cih ciang pen ZICKL thukimna hi a, hih ci munte ah pilvang takin voters te hi ta leh a kim a pam a panpih thei khua kipawlna tuamtuamte in lam i lah hamtang dingin ah hong hanthawn ning ei. Ka gen hong tam in sorry, nong telsiam un. A Pu Dong, no nang hun nong zang dia, na kuppih nop om hiam o? Ai ve, lungdam ei, i tan kei a hong nawh pian ning in ah, eng question pawlkhat kiban dawn mai ni maw, Pu Bob Tuang a lem le. In tua introduction hi nawn ken, Pu Bob Tuang pen kei mahmah zong kithen Dallas ah hong pai lai zong ko kimu in ah, ka muan mahmah. Ka muan cih ciang muanna nam ni maw, in ah, Zomi movement a ding zong muang, tua ciang in a sepna a sem thei ding skill set te zong a nei, capacity a nei zong muang, muan nam ni. In tua ciangin a nung deuh in a Facebook khawng ka muh ciang Zogam khawng ah NLD a tuamtuam party tuamtuam le candidate tuamtuam om in a, tua ciang kikhen lo hang ci kikhen nai lo mai pen democracy a tua dan mah candidate teal ding a hoih zaw. Ahi hang kiteelna election a man khit ciang a ngah tengin Zomi a ding NLD ta le independent ta le ZCD hi ta le a na i zah gua pan khop ding pen tua pen kipumkhatna hi zaw maw. I kiteel lai, i ki campaign lai bel ahi ding mah maw, kiko pian nung kiko pian thei a yang a hoih pen a kidop ding tua thupi sa ing. In tua ciang kei bang voter hi a vote hi ken Tonzang a mi a ke Tedim a mi candidate ni en kai group pi nia en maw, Zomi movement view panin, tua khit ciangin ah hih social benefit pan ci pak mai ni, lei lamsak cih tuamtuamte maw, sum ngahna tuamtuamte pan en. Tuate nih a hoih tuakte bang ken thupi sa kei ve. A yang a Zomi movement pen a hoih, bai a mat tamsak zaw deuh maw. Gentehna bang benefit ngah nang, lei ngah nang tawh hoih mahmah napi i Zomi movement a nawngkaisak namte le bang bel no. A yang ahi thei le tuate nih a hoih penpente ken a nih sa a hoih tuak le tua pen ken thupi sa, tua pen kia sanggampa Bob Tuang kia zong mu in ah, ka lungdam mahmah maw. In khat hong dong pang in, simple mahmah, yes le no play hong dong ziau in la maw. Nang na khua lai Tonzang myone a om. Na minam min pen Ton maw, Mauvom mi maw, Chin mi maw, Zo mi, nong dong pak thei Pu Bob Tuang. Ka minam min Zo mi hi ei. Lungdam ei. In, haivai yang zakiang nuam kei ciang maw, in ah. Tua hi na, tua ciang in ah dena nong gente tampi, bang ya, ama, ciamteh zo keng in maw vekpi na, cini video mahmah. Tawm cilik ka lunglut zaw deuh khat le nih hong dong keng. Ning aw ta pen budget lam. Budget lam pen nung term sung khawng ah ei, Khalkha Falam lamte sa a tawm zaw thamtham keng ah maw. Tua next a tawm pen amau tawh a kikim in i ngah thei dia khatna. Koi ci ngah ding, a tawm thei thei nong dong lam. A nihna ah, nung kum 5 sung en amau sang tawm ngah zaw leng i ciang, tua teng i make up na in, tua liau keng na bel sam lo. Tua teng ai tang in zong tu tung zong a tam zaw i ngah thei nang lampi om dia. Koi ci na sep ding. Budget tawh kisai, pyidaungsu budget, budget zekna tawh kisai in ah, a masa in ah sum kum khat ci ni. Fiscal year khat in ah, ahi ciang, tu laitak sum kum pen September le October hi in ah, tua pen estimated budget gambup ahi in, tua ciang in ah, official budget ci in ah, tua khat om kik maw, tua ciang in ah revise ci in ah, tua khat hih kik uh in ah, additional budget tawh tua revise ci dan a thum khawng koih ngel uh in ah, a detail in cian kei in ah, budget khat a kikup ciang in ah, a Hluttaw sungah zong budget committee ci, committee tuamtuam om in, taine pine a hawm. Tua ciang in ah langkhat leuleu pan in ah township zui a, amau in ah a department tuamtuam in ah, wanji thana tuamtuam in ah, amau tentoh ci ni, a tentoh sipi, thuyo ai le thuyo, pingyai ai le pingyai ci dan a, a tentoh uh, pine pan a, auchi pan a, a kahtoh. Tua zui a budget kisuai zong om maw. Hin, budget a kihawm ciang in ah, a miahtah nohna, bangci a, a thu, a tawm a tam omna pen, MP khat in, Pyidaungsu Hluttaw i MP khat i, a hi chin tawh zong tampi kisai bang ci leh, gambup ah budget a kihawm ciang in ah, i thana tuamtuam, wanji thana tuamtuam ah a kikhiat, galkap ta ding a kikhiat, pingyai ta ding a kikhiat cih pen Hluttaw pan in ah a khiat khit ciang bek in ah amau implementation pen government in a sem pan ahih ciang a maw, a gel khatpi pen Hluttaw ahi ve. Tua ciang tua Hluttaw sunga om i kusalete ci ni, i MP, i tangmite in ah tua budget kikup ciangin zong a na kah tangtang ding uh. Hih bangin ah kikim kei miahta kei ko hi, hih bang hi, hih bang haksa hi ung. Mimal tua zah hi ung. Ko i masak nop hih bang hi, hih bang hi ci. Gelna planning zong a neih kul. Tua ciangin ah a thuman kei leh, education budget bang ei Tedim Tonzang, ahih kei leh Chin State ah a tawm luat leh bang hang, hih zah a tawm hiam ci a, kumpi, a kisai kha kumpi pen ama check and balance bawl a, thu a dot a, thu a sit ding, ahi ve Hluttaw kusale khat i maw, budget tawh kisai ahi zong. Ahi ve, lungdam ei. A kumpite in nasep pen a thauh pia ding ci ni, a thanem a, a thahat a, hih bang, hih bang hi ci-in ah a genkhia ding, Hluttaw pan a gen ding a thupi hi. Tua ciang Amyotha Hluttaw ah a diakdiak budget a kikup ciangin ah Amyotha Hluttaw a kikup masa pen phial hi. Tua ciang Pyithu Hluttaw cih bang, Pyithu Hluttaw tuate a thumin khit ciang Pyidaungsu Hluttaw ci-in ah tua teng a khia in ah taine pine a khia cih dan hinte a huampi in maw. Ahi ve. Tuate a nang hong hanciam zaw ding mate, hong a kisap ding hong phu ding, a val bang hong phu ding mate, hong kiding. A thupai zui a, upadi, ni upadi zui in ah, a Hluttaw sungah upadi, ni upadi zui in ah, koici ngah thei cih a kiphu thei lua hi maw. A thuman kei leh. Ok. Pilna lam hong dong panin, ka lunglut mah ven Zolai, ei Zolai a goal sa zong kisiam mahmah lo ve maw, tan 4 ciang bek na tan 8 ciang kikah ding ci-in ah. Tua pen a piang thei na maw na tua a piang thei tam i koici. A pian leh ka lametna pen i khup tua pang bawlsak tua i Zolai standard mah hi nuam maw tua sai. Zom hi lo, hi lamet ning maw. Ai ven hong dong thei pak de tua tawh. Zolai tawh kisai bel tun tan li ciang Tainta hi a thana Ethnic Affairs Ministry hong kikoih in suna panin zong pate zong hong hanciam in a, i lai i pau ci nei, 2008 thukhunpi nuai ngiat a zong Tainta sapi nei zin cim bu min te hi i abi a me. Mah lian le a chapter thei lian kei nga. Tua sungah zong pen rights constitution a ya a om khin ai ve. Tua i khut siam nak le a zawi zui in a lampi zui in tan giat ciang zong maw subject khat in a kipai te, a kipai to thei thei lua hi. A kisai khat senior stakeholder te khempeuh zong advocacy i bawl siam, lobby i bawl siam kul di tua. Tua bang hi theihna di civil society rule zong maw. I tual football na te i theihna kipawlkhop zia ding zong hong thupi mahmah in teh mipi i voice maw. Ai ve. CSO te voice zong tampi hong kisam mahmah ding. A ciangin a, tua danin step by step a i pai toh toh kul in teh, deih a i deih tak in a 2008 nuai a kipai phot ding ai teh maw. Tua sungah a hi thei zah a khuat khe ding cihna hi. Ai ve. In khangnote nang, khangnote vei cin a, khangnote nang hun a dik zong ke makaih sa lo, mun hong kipia sa lo, nang makaih na hi ciang nang tua kisep nai lo pawlkhat bang na sem tam. Khangnote i nasepna hong kilim hel lo thei nang minam vai ah. A tomin maw? Minam vai ah, he. Minam vai ah khangnote i kisam mahmah capacity building maw? Kei i muhna ciang bang ah hi Taine pine tuamtuam ka paina i minam dangte cimawk ni i sanggam mual mi dangte bang capacity building tentan kah ding hi le nuam mahmah uh, lawp mahmah uh. Tua ciang ei mi sung zong leng muhak peuhmah cih khawng na om in. In tua ciang mun piak tawh kisai ah ei miten i ngaihsutna khial khat ah mindset ah kum tam kei, sam kang kei le pension khin le peuh a pil kisa thei. Tua ciang pension cihte khawng zong amau a mechanism nuai a pai pai, uanthan pai a pai ngeungeu lel hin. Kumpi in zong kam khai na zat ah keu la, kumpi in zong zat na ding a theih not lohte pension khit ciangah minam khawng vei dihdih cih dan zong a tam hin. Tua dan hi na. Kumpi zong a zat nang om nawn lo, update, outdate ta maw ci mai ni. Tuate minam vai, lutdaw vai khawng hong seihuan sa ci zong ngaihsut huai mahmah. Tun Shan party te khawng, Kachin te khawng khangno, kei sang kum nga nga a nau zaw pi ve. Up to lel uh e maw. Ai a khangno bek hi lo ding, u ham tawh, lulat pai tawh cih dan in a check and, bang ahia a kidawl thei dimdiam ding cih bang i gel thei ding a kisam hi na. Lotdaw kah in a ngai ngai se mi cih pen ei mimal a ding hi peuhmah lo in a, mipi tang, mi tang kah a ding hi na. Upadi nuai ah hamphatna budget ahi zong i minam a ding ei rights pen a va fight ding maw tua. Tua hi manin a, a khangno kisam hi. Tua in a capacity building a zong khangnote sang kah theihnate ah kah ding, world trend hi ding maw. Ei le kiging thawl ding. Tua ciangin a mi lakah i din i pau le zong a mun a mual zui in a pau le ham mahmah a lai a kipan khangnote in a, awareness om a, ei le ei i kihanciam toto ding thupi. Tua ciangin a kei den a ka gen mah bang tutung ka lawhcin le zong 25 ciangin a i lut sawm nawn keng, lotdaw nai ngai i maw, election politics in a a om thei khangnote lotdaw sungah a pai thei ding ka theih leh tuate tawh sawn in a ka hih theih zah panpih ning. Tua ciangin a minam vai ka hih theih zah in a a miuta cu si pua si ni. Tua minam a ding in a sep sawm ing ci. Tua teng kong dong pak ning e. Nang a khak le term khat bek sem ding ci dan maw? Ok. Term khat sem sawm phot ning. In mi pat ta zo ding. Ok, kei bel tawm se pen term nih term thum bang lo kha mai tua bel nang thu hin cin. A tawpna taktak a maw in tung tel le tua hin cin. Ong kitel kik khak le le tua i minam makai kitel te na hih theihna pan na hih theih zahzah in i minam khantohna in, na pan theihna pan na panpih sawm le na huh sawm le. Tua tawpna hi ta in lungdam e. Lungdam e. Tu in dong kei a party member panin a tai hi lo maw. Ka party member number dong nai leu cin tua MP te sang masa zaw thamtham in cin 2012 a number ta hin cin. Ya party zong nusia lo, party zong langpan lo, minam vai lotdaw sungah pai nuam ka hih manin a, sem nuam ka hih man gam le nam a ding in a, tua lotdaw a lut bek hi. Party in a ong deih lo a, ong tho le la amau thu maw. Ahi hang thoh ding hi leh party constitution le bylaw peuhmah bangzah tawh hong thoh ding hiam, party ka langpanna ka taihna khat zong om lo, minam ka taihna khat zong om lo maw. Nambat nih in ah hih dan a paina pen ei mimal vai hi lo, i minam maban kum 5 sung zekai lai le hang kizekai lai lo mahmah ding hi, kum 10 sung kizekai to lai ding hi cih, tua lunghimawh luatna tawh, ci mai le kei sacrifice hi ding e, scapegoat khat hi ding e, nai ngai hiam maw, putkel scapegoat khat. Tua dongin zong a kici thei phial khat a, tua risk tampi om ta leh tua hong kipankhia hi cih tua. Ai, kan ngai Pu Gop Tuang, kong dot pen hi zaw maw, tua ZCD bek hi lo. Tua election a zo NLD pan zong zo thei, independent pan nang lo khat in zong zo thei ci pang mai ni maw. Tua a zote pen i Zogam makai kum 5 sung hi ding ai ciang a maw. Tuate pen in na hoih a sep ciang, na huh thei zen, na huh diam a ci hi zaw. A ci zong hi kawm ngei, lungdam ei. Hi mai mai, lungdam ei. Ka hih thei zah idea tawh ahi zongin ah, thatang tawh ahi zongin maw. Kei la ko Tonzang bang a, Tonzang gam ah a zo MP te, kua party, kua party, kua mimal, khua le tui khantoh nadingin maw. Kei a tui cong ka tuah khaksa maw, a beisa kum 5 sungin ah tua bang tua bang hi. Ciangin ah mipi tawh hih bangin kimu in, hih bangin gamta in, mipi deih bang hiam auchi ah ngai inla, mipi deihna thupi sak in, ci a kipan maw. Thatang tawh ahih leh zong ka pan theihna zan pang ning in ah, party tektek ah ahi kei zongin ah minam a ding maw, movement a ding, a miutayi a dingin ah ka hih theih zah in ah khantawn ka sih dongin ah nusia kei ning ei cih tua hong gen nuam ing ei. Ai ve, lungdam ei Pu Gop Tuang, tun zong a miang nang bok ka bok nga len ni ce, lungdam ei la. Pu lungdam ei. Lungdam ei. Lungdam ei Pu hi zaw he. Zang lo ve Pu Gop Tuang, khantawn dongin ah ka minam ka gum ding hi cihna in, MP candidate te i kammal a kaikhawm ding hi leng tangtung panin ah tampi za kha i hih manin kammal hoih ci ni maw. A chetlet danin ah a khensuk ding hi a tampi tak za kha hangin. Denin, hih tengah zong kidong in ZCD party a nusia hi keng cih khin dong sang MP Kuang Lun in, na ngah a le zong ZCD te MP khat mah suak veve ding cihna zong hi na. A ZCD policy bek hi loin i Zomi movement i cih mah tawh beyond ZCD policy ci mai nin. Tua nangawn zong mah a pang zo ding dinmun ah om na hih manin ah thupi le zahtak huai sa ing in, kammal tomtomte zong hoih sa ing in. Then again, ai ke le, Pu Kam No in bel, hih MP Zogam makai dingin ah hong tel le uh cin, a dang tua kan kidempite tawh tehna in ah nak sep thei lo mahmah, sep dan ding zong thei ing. Hi thei hi leh na khawl mai un a cih ngam danin mah tawh. En tun zong bangbang hi leh kei khangthak khat a kithawi ka hih manin no a tuantual zaw deuh le pension la khin khawng hi thei hi leh na khawl mai hen a ci ding danin hong mu ing in ah. Zia US talk show bangin tua khen ding hi leh bang tua dan nong in pan le a bangbang hi zongin guai a tuantual zaw deuh tam khat sung kum 5 vilvel kisin khin hang a, tangpi tangtai i dinmun hong thei khin buang ahih ciang a tuantual dah i kimuhte hehpihna tawh hi pen job security hi lo, wuntan nasep hi lo ahih manin i gam minam na itna uh tawh hong khawl mai le uh cin cih ding bang zong om le kilawm sa ing in, ahi zongin tu pen ZIUS in nang hong gum kei le maitang phat kei hi a khangin tuni program a kipatna suak ahih ciang nang i kidempih dingte zong mai-ah hun hong piak zawh vua le na sam lai hamtang nung in a beisa kum 5 sungin bel hih kibang a politics taktak limtak a kikupna bel zang ei nai kei mawk hangin en tua munah kong den ciang nong dawn kik kul lo ding mah tawh en, 2008 constitution a bulpi a kilawk nadingin ah process cinin mah model tampi tak om in tua lakah tua a tangtun ma in ah lawlawse a kilaih thei ahi 261 bang zong ZCD le NLD bangin laih loh dinga na thukim khin kha ci mai nin. En mailam hunah bel nang independent hi lecin bel 261 pen Chin Pyine sungah kei le state sungah government pen state sungah a MP a tamzaw thukimna tawh kitel kiseh ding hi mate form thei ding hi cih hi na. Tua bang zong na thukimpih dingin ah bang ci ding a laih ding lam in ah a pang dingin hong tua dingin khat ah education budget na gen vua le khasiat huai khat le voters te na zong hih tungtawn in ah a khin khai huai mahmah khat ah a beisa tam sung pen i theihsa mah bangin ZCD party hi ta leh NLD party hi ta leh USDP party panin ah MP nei te khang. 2010 lai-in zong USDP party panin ah MP nei hangin a cik in ah education lamah i budget pen a niam pen lam hi den kei. In tukum bang phadiak education minister bang zong hi mawk hangin Mekhthamlon Hluttaw sungah education committee sungah zong makaite kihel ngel in bang a cih leh cih, tua kaya kansian te tawh holimna hun ka ngah ciangin budget hi zah ta nang gen dan a bat leh Hluttaw sung pan ma kipan hi napi ei tua munah a bul a tu zezen hi ve hangin bang hang hi zah ta ang niam mawk hiam? En US bang dan hi leh bel, Kawlte pau leh aung che ya khai nung mah tawh kum 5 sungin ah tan 10 ong seng in kah peuhmah lo cih pen zong a US dan leh khangto gamte dan hi leh tua munah tavuan nei Hluttaw kuzale te ai zong wunjite in pen hih pen kei khialhna hi, tua hangin ka resign ding hi a kici giapgiap na gamte za a bel Kawlgam paina ai ken cin ai zongin tavuan a la ngam uh hiam cih khawng zong education budget tawh kisai nong gen leh i mailam 2020 election sungah voters ten ah hih tawh kisai in ah limtakin i khenkhai ding. Thupi ka sak khat a nong gen phatphat le i gen phatphat thu khat in tua ci bang budget gelnate mun hi ta leh khantoh nading gelna munte ah hi ta leh constitution puahphat ding bek hi lo mah tawh Hluttaw sungah independent na hihna le party MP na hihna independent nang kibang dingin nang i rights kikim ding cih pen nang i dinmun kician. A hiang nang a dingin ah den a gen mah bang challenge a om mah bangin mah tawh opportunity ci ding a om khat ah ZCD in zong tu ciang ka theihna ah hong hawlkhia nial lai lo ahi tam bel thei kei a hiang zing le thai thu ah hong hawlkhia tam zong thei lo mah amau tung panin bangmah za khangin tua ciang na gen dan a bat le bel ZCD party member khat hi lai na i manin ZCD a ding zong cidam huai le thukhual huai sa peuhmah ing in ah en ahi zongin makaite na bang hong gel hiam cih mailam hun ah ka holimna ka neih uh teh ong bang ci ding hia, amau zong na dong nung cih mah tawh. A le i ZCD hi bek hi loin USDP hi ta leh NLD MP te kuangluite zong Zomi Innkuan USA in hun dong piak zawh nak vua le hong kidong nuam, holimna hong kineihpih nuam hi cih ZIUSA Talk Show tungah hong vaikhak le hong zasak le hong theisak le hong cialkhol nuam ingin tuni in ah ZIUSA Talk Show ah holimna neihpih dingin special guest ah ka sap uh kuanglui MP candidate Pu Kam No hi ta leh Pu Bob Tuang amau tungah lungdam ka koh kawmin amau maitang phatna ahi lo a mate amau policy te limtak a kician tak a hong gen thei uh pen talk show dinmun panin ah amau i dinmun tawh genpihna bek hi a guptuam paihtuamna hi loin en a dang makai em kuangluite tawh zong holimna ah ZIUSA Talk Show level in paktatna le deihsakna le amau i thugen policy te thupi sakna a om a le tua ci bang mah in thupi sakna ahi zongin maitang phatna ahi zong kinei to veve ding hi cih free and fair takin ah a nei ding cih tua hong vaikhak nuam ingin en Mangte pau hi lamte pau le Pu Bob Tuang mah tawh good luck. Nungta Pasian in na maban ah a lawhcing in ah bang ci dek gualzawhna a ngah dingin ah hong deihsak ung cih thungetna hi hen la. Hai le i talk show zong saupi hong cing ta in tomkim cing in ah ZIUSA kipawlna maban mah tawh tua tomkim cing in ah ED pu in ah hong zasak hen la tua tawh i pro tuni zo ZIUSA Talk Show holimna a masial sawm hi ni. En hai le ED pu, Pu Suanpi nang ZIUSA kipawlna maban tawh kisai tomkim cing in ah pulak lo a phamawh a om a le tua teng nong gen samsam ding zahtakna tawh sam ing ei. USA na beisa hun in ah kumcin khawmpi neih ding tawh kisai i tangko zel mah bangin ah a hih theih loh takteh hih dan mah in ah online panin ah kumcin khawmpi kinei in ah September kha ni 5 ni nung Saturday ni in ah a kinei hi in ah tua mun ah a beisa a om mah bangin ah bangbang ahi zongin ah tu kum khawmpi kinei hi lo. Tua ciangin ah mipite tawh zong kimu thei lo. Tua ciangin ah nasep silbawl ding khempeuh zong lem lo ahih manin ah ci-in ah Board of Director te tunga Zomi Innkuan mun tuamtuam pana tangmi le palaite tawh a kibawl innpi pan a thukimna om bangin ah bangbang ahi zongin ah Zomi Innkuan USA pen a beisa hun a term khat pen kum khat ahih manin ah tu kum term nih, ci ni, maikum ciang dong June, maikum 2021 July kha, July 4th weekend ciang dong pen tua a semte in ah hong sep theih lai, hong sep lai ding ngen ni ci in ah Congress in ah a thukimna om pen kumcin khawmpi ah kipsakna kinei in ah tua a beisa hun a om ZIUSA a om Board of Director khempeuh pen 2021 ciang dong a sem zo ahi om, a sem zo ten a sep suak theih ding in ah kipsakna kinei lai hi cih tua a masa in ah hong gen nuam ing. Tua pen September kha ni 5 ni in ah online pan in ah Zomi Innkuan USA kumcin khawmpi tungtawn ah a kigel thu hi cih tua. Tua tawh kizom in ah Zomi Innkuan USA i ngeina dante ahi zongin ah, thukhunte ahi zongin ah, tawmkhat etkikna kinei, etkikna i cih tak ciangin ah a beisa hun a a om ngei nai lo. Hih bangin ah natural disaster ci dih a, haksatna tuamtuam, buaina tampi a om takteh kipawlna panmun lente bang cih ding hiam cih tawh kisai in ah gelna tungtawn in ah tua zong thukhun le ngeina dante sungah kibehlap in ah tua bang hun a om tak ciangin ah Board of Director te i kisap, pulakna zo in ah Congress Innpi in ah thukhensatna nei ding cih tawh tua thukhun ah ngeina dante a kibehlap hi cih tua khatna hong gen nuam ing. Tua tawh kizom in ah Zomi Innkuan USA in ah genvai tawh kisai in ah tu sawng teng a hong nusia mate, Pi Dim Za Niang le Pi Khual Za Man te tung ah hong nusiatna hangin ah a dah a kap innkuan u le naute ahi zongin mate, Zomi Innkuan USA in dahpihna kinei in ah Zomi Innkuan genvai kipawlna hong lut uh ahih manin ah luangphamna zong mi khat ciangin ah dollar 15,000 ta kipia hi cih tua zong hong pulak nuam ing in ah, a sawt lo in ah genvai tawh kisai in ah mi thak sanna kinei ding in ah tua teng ah Zomi Innkuan USA omna mun ah a huamkhakna ciang a om genvai a lut nai lo mi khempeuh ahi zongin ah a lut ding in ah a kizawn kik hi hang cih tua zong gen nuam ing in ah, tua ciangin ah theih ding a kilawm khat a genvai tawh kisai in ah zong nunga kumcin khawmpi ah etkikna kinei in ah tua teng ah zong genvai sepzia bawlzia zong pawlkhat a kilem tuah zaw ding in ah a kilaih pawlkhat om ding in ah mailam ah zong i sep tak ciangin ah zong genvai tanute tawh ahi zongin ah executive officer te tawh zong ahi zongin ah khut kilen a sepkhop ding hong thupi ding hi cih tua teng kei hong pulak theih tua teng hi phot in ceh le, lungdam ei le. Lungdam ei Pu Suanpi, Zomi Innkuan USA kumcin khawmpi annual meeting September US lamah Labor Day weekend in ah kibawl thei veve cih hong pulak thei in tua thu social media ah zong a video conference, Facebook ah live a kikhah a tampi takin na sim khan uh cin, na mu khan uh cin, Zomi Innkuan USA huam sunga Zomi khempeuh ahi zongin mun tuam gam tuam a om Zomite tungah kong tangko thei ah Zomi Innkuan USA pen kiptakin ah kum khat khit kum khat kalsuan beh lai hi cih tua a thakin hong gen beh ning in. Tua mah bangin ah i mabante zong limci picing in lian mahmah a, in i kipawlkhopna zong kip semsem hi cih mah tawh. I bangci leh tu lian laitakin leitung bup khuahun hoih lo, leitung bup pulnatna hangin khuahun hoih lo ahih manin Zomi Khawmpi USA bawl ding vai zong July 4th week ah kibawl ding a kikhin to, September Labor Day ciang kibawl thei lo. Tua zong tutung zong a kibawl theih nadingin ah khuahun hong hoih nai lo ahih manin khin to ding hiam cih kumcin khawmpi sungah kikupna kinei in a thu in ah sim phot ni in ah, mai kum pen a alternate dan in mah tawh Zomi Khawmpi USA annual meeting ahi lo, kumcin khawmpi bel kum simin kibawl in cin, hih Zomi Khawmpi USA pen i pawipi pen bel kum nih hal a kibawl ahih manin 2021 in bawl lo zaw in 2022 ah bawl dingin ah kumcin khawmpi ah kikhensat hi. Ina hang pen ei timing khat mah tawh 2020 ah kibawl, 22 ah kibawl, 2018 ah kibawl cih a timing le ei ngeina zia zuihna la hi. A nihna ah tu lian laitakah i khuahun zui in mai kum ah hong koici ding cih zong kician nai lo. Banah i hamphatna khatah US gama om Zomite in, US gam sunga om Zomi khempeuh mun khatah kikaikhawm a pawl i bawl theih nadingin i biakna tuamtuam pana kipawlna lianpite in July 4th weekend pen hun hong awn uh a, amau i function tuamtuam, pawi tuamtuam, crusade tuamtuamte mah tawh in hong awt hang kum sim a dinga hong sehsak hi loin, tukum pen Zomi Khawmpi US om ding ahih ciang bai kumah i biakna pawipi bawl ni cih banga mah tawh alternate a le cia a i hih theih nadinga hong bawlsak uh ahih manin mai kum pen zong amau biakna lam pana pawlpi tuamtuamte i function tuamtuamte i zahtakna le amau tawh lungdam i kohna kawmin a ki-awn, ahih kei leh amau hun mah zong ding hi cia a kisut lo suak in ahi zongin thu khatah tua midterm a bei ciangin ah, Zomi ZIUSA Congress in 2021 ah Zomi Khawmpi USA bawlhuai hi cih khuahun le dinmun kizui in bawl ding a thukim a le tua mun ah zong khawm, innpi thukimna tawh kibawl thei hi cih khat. Tua khit ciang, i di pung gen khat kong behlap nop ah Zomi Innkuan USA kivaipuak zia a kipuah pha khat a kibehlap khat ah i theihsa mah bangin kumcin khawmpi sungah Board of Directors kiteel tawh a teel pen Zomi Innkuan USA Congress innpi hi in ah tua innpi sungah tangmi representative Zomi Innkuan kipawlna pana khat ta le delegates mimal a phazah tawh kituakin, a kipuak beh thei tua teng banah tua kipanin ah i Zomi Innkuan USA kipawlna tuamtuam pana genvai tanute zong hih ZIUS Congress ah delegate dingin ah puak dingin ah tua Zomi khawm kumcin khawmpi sungah kikhensat hi. Cihnopna ah kipawlna Zomi Innkuan USA sungah kipawlkhawm Zomi Innkuan kipawlna khat in a masa in tangmi representative khat puak loh phamawh a, a nihna ah genvai tanu zong bangci automatic in ah Congress sungah member hong hi ding a, tua banah mimal i tamna i thahatna zui-in delegate zong kipuak beh thei hi cih a sawt lo in ah zum lam panin hih ZIUS Congress minkhumna ahih kei leh ei mimal phazah kaihkhopna dena i di pung gen mah bangin ah board a thak kiteel ahih manin mai kal sungin ah Board of Director meeting masa pen kineih sawm in a beisa mabante koi ci ding a mailam kalsuan zia ding kikupna kinei in ken tua hun ciang thu le la a kicingin hong kitangko ding hi cih tua a nunung pen ah hong zasak nuam ing. In lungdam ei le guai, tuni ZIUS talk show hong en laizom u le nau Zomi a kuamah peuh, lawm le gual a kuamah peuh na omna ciat vuah nungta Pasian in hih puhnatna panin hong dal hen, cidam lungnuam takin zingvai a hawm dingin thupha hong pia ta hen. Tuni ka seppih ya, Pu Suanpi ahi zongin, Pu Dongdong ahi zongin maw, amaute tungah zong, tate tanupipa Sia Lian Bawi amaute tungah zong nakpi takin lungdam. Tua bek tham loin special guest ahi MP candidate Pu Kap No hi ta leh Pu Bob Tuang, note tungah zong nakpi takin lungdam ing cih i theihsa mah bangin khat bek gen pha ning in, tuni ZIUS talk show sungah kigen ZIUS mabante sim loh hih holimna sungah kigente pen ZIUS sandan cih lian hi khin lo a, en ko mimal a kumte i mimal sandan zong hi. Tua khit ciang kiteel vai tawh kisai tam gen pen i hih manin Pu Bob Tuang le Pu Kap No bek kigum ding ci hi loin mailam hunah candidate hun hong pia zo leh ZIUS talk show ah holimna hong kah zo ding a om bangbang a khat khit khat in ah, deidan nei lo in ah kicial ding hi cih tua teng hong zasak ning in. Lungdam peuhmah e, kuamah peuh a hong en lai dingte tungah zong lungdam, a kik ZIUS talk show ah kimu kik ni cih vaikhak ning in. Mangpha, sunpha. En, nungta Pasian, nungta tawm khawm ta hen. Lungdam e. Amen. Lungdam e, nitak pha.